Dianan aki, pero Dios ta bon. A traves di esei nos ta mira Dios su man kuidando pa kada un di nos. Sí, ta p'esei mes mi ta puntra, no? Pasobra mi tabata hopi preokupá. Steven a kisa, manera mi a kuminsá manda app, un palito so ta sali, mi di ok, tin komunikashon, ke men kos ta grave. Pero danki na Dios mi a logra drenta den kontakto ku un ruman ku ta na hospital, do einan si ta tin wifi, ku e por a duna mi informashon di loke ta pasando i ku rumannan ta bon. Ok, amen, Pasobra nos tin un ministerio di Sabbat School ku ta keda desaroyá ku hopi rumannan di Hulanda. Ke men, nos kurason ta na Hulanda, mas nos ta na Kòrsou. Amen, amen. Sí. Ta p'esei nos ta gradisí Dios hopi. Ya, lamentablemente, m'a komprondé ta tiende ku no ta tin e oportunidat di yama danki, kos no bai masha bon. Pero danki na Dios pa ku por a bai pió, pero Dios a salba e bidanan. Amen, amen. Esnan ku ainda tin ku wòrdu seyá pa eternidat. Paso tempu ta kòrtiku, rumannan. Sigur, sigur. Manera awe mainta, sí, mi rumannan, mi ta kontentu ku bosnan ta bon. Awe mainta m'a haña djis pa bo mira kon leu nos ta den tempu ta bai, no? Mi a haña un informashon serka un ruman. Anto e informashon ta papia di un lei dominikal nan ke implementá na Merka. Nos konosé e Sunday Blue Laws na. Nos panta no ta e dekreto di morto, pero e lei dominikal tin su fase na, no? Anto den esaki nan ta yam'é reset after Easter. Men nan ta preparando ayanan na Merka pa despues di selebrashon di Pasku na aprel aki, Pasku di Resurekshon, nan por kuminsá ku e trayekto di selebrá, so einan nan ta selebrá e resurekshon di Hesus, unu, anto nos sa ku katolisismo a kambia e sabat dunando honor na resurekshon. Ku ta loke Dios no a manda, pero en fin, nan hasié. Anto awor ku nan ta warda e Pasku di Resurekshon pasa, anto pa nan kuminsá implementá e djadumingunan den e iglesianan. Ke men pa nos mira ku e enemigu ta riba su kabai ta bai. Anto nos komo yunan di Dios mester zona e tròmpèt. Anto mi ta bai kue pa nos kuminsá paso e tema ta bisa asina aki: vakuna, klima i lei dominikal. Esaki ta e volgorde ku nos ta mira ku e desaroyo aki por bai kue. Ora ku bo ta studia e profesianan, nunka bo no ta bisa asina ku e kos ta. No. Ami a tende hòmber i muhernan mas grandi ku mi bisa ku nunka ningun hende tin outoridat riba e profesianan pasobra ta Dios ta esun ku a bisa ku loke a pasa lo bin pasa. Pues studiando e palabra ku orashon, nos ta hasi manera e persona ku mester ta humilde. Esaki ta e bista ku nos tin riba e asuntu. Anto laga Dios tin e último palabra, sí òf no, rumannan? Amen. Amen. Anto naturalmente e Beibel i e spiritu di profesia ta nos guia sigur. Ok? Anto e prospekto ta ku e asuntu di vakuna aki ya nos a mira manera aki na Kòrsou, rumannan, nan a bisa ku nos por habri djabièrnè, djabièrnè ku a pasa ei, pa sabat anochi ya kaba ta tin kos na Hulanda. Ke men bo ta mira climate change a drenta den mes ora. Anto pa despues nan bisa, segun spiritu profesia ta bisa ku nan lo bisa ku wak tur e avalancha, tur e desasternan aki ta sosodé pa motibu ku nos no ta wardando e djadumingu. Anto si mi tin ku lenke, ku lokual mi a splika rumannan awor ei, di e Sunday reset. ku ta na kaminda, bo ta mira kon nan tin esei planiá, a, siendo ku e vakuna nos no sa ki direkshon presis nan ta bai kue kuné awor aki pasobra el a wanta, pero ata e klima bini, anto ya e Sunday law tambe ta wòrdu mensioná. Ok? Pero danki na Dios ku Hesus ta bin pronto, rumannan. Anto awor kiko ta nos mishon? Kiko ta nos yamada? Kiko nos mester hasi? Mi ta bai kue un tekst awor aki den e buki di Joel dos, versíkulo unu i dos. Si tin un ruman ku por les'é pa nos ta hopi bon. Tin un boluntario? Nos tin un boluntario ku por lesele? Momento, señora. Joel 2? Sí, versículo 1 y 2. 1 y 2. Mi tiene na Bijbel Corriente. Dia di Señor ta un dia teribel. Ok, ya sé numa, pasobra mi tin e, e Bijbel Santu, dus mi ta repitié despues. Ok. Toca trompet, bati alarma riba Sion, Dios su seru santu. Tembla, habitantenan di Huda, pasobra dia di Señor ta yegando, e ta serka. E dia ei ta bira un dia skur, un dia sukú, un dia ku nubianan pretu i mahos. Trupanan di dalakochi, manera un pueblo grandi i poderoso, nan ta pasa riba e pais, manera lus di e aurora riba e serunan. Nunka ainda un kos asina no a yega di pasa, nunka mas un kos asina lo no sosodé. Ok. Danki hermana pa lesa. Mi ta kuminsá ku e promé versíkulo for di mi Beibel Santu, Joel 2 versíkulo 1, e ta bisa, Supla trompèt riba Zion, i laga alarma zona riba mi seru santu. Laga tur habitante di e tera tembla, pasobra e dia di Señor ta bini, siguramente e ta serka. Rumannan, den e tempu aya, segun e fiestanan seremonial ku e hudiunan tabata selebrá, den e luna di òktober, den e luna di Tishri, nan tabata selebrá e fiestanan di trompèt i nan tabata i nan tabata anunsiá e dia di ekspiashon. E dia di ekspiashon, ora ku e saserdote tabata drenta den e lugar santísimo pa e por a intersedé pa e pikánan di e pueblo. Anto kiko e levitanan tabata hasi na bispera, te mea promé ku e fiesta aki tuma lugar? Nan tabata supla e trompèt. Algun kaminda nan bo ta mira nan ku e kachu. Nan tabata supla e trompèt. Anto semper mi ta bisa, e trompèt mester tabatin un zonido sigur. E trompèt no por zona poñoñoy. No, e por zona falsu. Pasobra e hende ku ta skucha ta segun e tono ku e kachu ta duna, e ta sa kiko ta e anunsio ku e kachu ta trese. Anto den e kaso aki, E anunsio ku e kachu aki tabata trese ta, Dia di Ekspiashon ta na kaminda. E momentu a yega i ta awor. Anto kiko mester a pasa ora e Dia di Ekspiashon tabata bai yega i a yega? Rumannan, e ta bisa nos ku e tabata un dia di introspekshon. Me un dia ku bo ta wak den bo mes pa medio di e poder di Spiritu Santu, pasobra ya, nos mes no por wak den nos mes. Kaminda e Spiritu di Dios ta mustra nos nos kondishon komo sernan kaí, apesar ku nos tin Hesus komo nos Salbador. Anto nan tabata eksperenshá pa medio di e poder di Dios arepentimentu, duele pa piká i konfeshon. Anto rumannan, nan tabata keda den ayuno, nan tabata sinta rondó di e kampamentu i nan tabata pidi pordon pa nan faltanan. E kos aki tabata un akontesimiento masha solèm mes. Anto, e tempu ei, pa loke ta trata e e leinan seremonial, tin su kumplimentu awe den nos dianan. Pasobra nos sa ku na diesocho kuarenta i kuater e saserdote di saserdotenan, e sumo saserdote, ku no mester pidi pordon pa su propio pikánan, pasobra e ta kompletamente Dios i e ta kompletamente hende, a drenta den e lugar santísimo. El a pasa for di e lugar santu i el a drenta e lugar santísimo, ku e nòmbernan di tur esnan ku a muri den Kristo Hesus. Awor, rumannan, awe nos ta biba, segun mi ta shen 78 aña despues di di 22 di òktober 1844, si mi no ta erá. Si tin hende ku ta korigí mi ta hopi bon. Kiko ta pasa? Awe, mas ku e binida di Hesus, nos mester skucha e trompèt di e vigilantenan riba Zion. Pasobra ken ta e vigilantenan? E vigilantenan ta e remanente ku ta lantá. Pasobra bo no por supla un trompèt na soño, kere mi. Cuanto di nos a purba zona un trompet un bia den nan bida? Ami a hacié nunca, tende? No, ami tampoco. Ni lantá, corda na soño. Bo no por ta na soño spiritualmente. Bo mester ta lantá. Kiko ta nifiká lantá? Bo mester ta studiando e Palabra di Dios. Bo mester ta Studiando e spiritu di profesia, anto pidi e Spiritu Santu habri bo wowonan pa e susesonan ku ta pasando rondó di nos, sí òf nò? Anto e trompèt, rumannan, riba Zion, pasobra riba Zion ta den e kampamentu e tempu ei. Awe e ta nifiká den e iglesia di Dios. Mester zona e trompèt den e iglesia di Dios na promé lugar. Dikon? Pasobra e dia di ekspiashon ta serka i e ta bai yega. Nos nòmbernan ta pasando den e bukinan di shelu. I kere mi, ora ku e lei dominikal sali, nos ta lat na tur oloshi. Nos ta preparando aworakí pa e momento ku probashon mester sera pero ku nos nòmbernan aden, no afó. Aden ta konta. Nos ta kumpra number, pero e propaganda di e wega di loteria i ta bisa aden ta konta. Sí òf nò? Ke men den Cristo tambe ta konta, no den iglesia adventista. Den Cristo ta konta. Pafó di Cristo no ta konta. Pikánan no konfesá no ta konta. Pikánan mester ta konfesá na Cristo Hesus promé ku probashon sera nos afó, rumannan. Ok, pues esaki ta e nifikashon di e tèkst aki, mi rumannan. Anto e ta bisa bo laga e habitantenan di tera tembla. Dikon? Pasobra e dia di Señor ta bini, siguramente e ta serka. Anto aki ratu ora nos pasa den Mateo 24, nos ta bai mira en bèrdat ku e señalnan ku a bini ta kumpliendo aña den aña afó, teremoto di Lisboa, solo bira skur, lona bira koló di sanger, a. Tur e señalnan aki a bini ta ripití nan mes. Ok, e temblor di Lisboa ainda no ta tin un poko di masha masha largu mes entre un pais i otro, Pero punto ta ku e kosnan ku a pasa ku Mateo 24 a señalá ta bai ta siguiendo pasando i nan ta bai ta hasi kiko? Birando pió, intensifikando, dunando nos e señal ku nos Kristu Hesus ta na kaminda. Nos Kristu Hesus ta na kaminda. Mi ta tende niun trompet ta zona. Amen. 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 Mi rumannan ta isi, no? Nos Kristu nos te. Hesus ta na kaminda. Amen. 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 Gloria na Dios. Amen, amen. Anto pa e motibu ei e ta bisa, Amen, amen. E ta bai ta un dia, versíkulo dos, di skuridat i tiniebla, un dia di nubia i di skuridat profundo. Manera aurora ta habri over di serunan, asina tin un pueblo grandi i poderoso. Nunka tabata tin algu manera esaki i lo no tin mas despues di esaki pa hopi generashon ku ta bini. Beibel ta bisa nos tambe ku e tempu di tribulashon ku nos lo bai pasa den si nos keda riba e mundu aki lo ta e tempu di tribulashon manera hamas Daniel a bisa e mundu aki a yega di mira. Den e tempu ei Dios tabata manda su huisionan, mandando algun bia tira kochi, etcetera, manda les'é awor ei komo siñal di su desaprobashon pa loke ta trata e e kondukta spiritual di su pueblo. Awe nos nòmbernan mester ta den e buki di bida, nos kurasonnan mester ta na pas ku Kristu Hesus, pasobra Hermano White a splika i el a bisa ku hopi di nos komo atventistanan boutisá ku tur kos ta mesun speransa i sin Dios ku esnan den Babilonia i ku si nos keda den e kondishon aki nos lo risibí e plaganan meskos ku nan. Un ta tristu? Ta p'esei ta importante pa nos zona e trompet, pa nos laga e anunsio bai, ku e señalnan aki ta señalnan ku ta anunsiá serada di probashon i tambe e binida di nos Señor Jesucristo. Nos ta bai drenta den nos tópiko awor, ku nos ta bai akapará, Steven, nos ta bai akapará te na number Mi ta duna bo indikashon aki ratu unda nos ta kaba pasobra nos tin ku hasi el den dos parti pa e no bira muchu largu. Nos ta bai hasi el te ku e item number diesinku, pero mi ta anunsia bo. Bo tende, Steven? Ok. Bon, prepara bo. Nos ta bai den e tema vakuna, klima i lei dominikal. Rumannan, kuantu tempu ta hasiendo awor aki ku nos ta okupá ku e asuntu di pandemia aki? Kuantu tempu? Un dos aña asina. Dos aña ta bai hasi tres aña. Sigur sigur. Ok. Laga nos ban wak um, kiko Sientífikonan ta bisa pa loke ta trata e vakuna ku a bini komo resultado di e pandemia e Covid diesnuebe ku a surgi na 2019 den e luna di mart. Laga nos ban wak. Steven, bo ta ei si? Uh, mi tin algo akinan ku ta stroba mi, laga mi kitele. Net riba e pantaya. Ok, el a kita. Mhm. Um, ok. Mi ta, uh, mi tin algun strobashon akinan riba e pantaya, pero en todo caso, nos ta, nos ta pasa riba dje. E revista, e korant Rio Times, a bisa lo siguiente. Kiko e vakuna a hasi? El a logra? E tabata un éksito òf el a faya? E revista aki a skibi ku e vakuna a faya. Dikon? Pasobra un imunólogo liderando e trabou aki ayanan na Israel a skibi den un karta, Ta tempu pa nos atmití ku el a faya. El a bisa, E bèrdat ta ku boso a kima, skucha bon rumannan, i si ta nesesario pa hasi anotashon, hasi anotashon. E ta bisa, E bèrdat ta, yanüari binti binti no ta kos masha leu. Poko dia el a bis'é. E bèrdat ta ku boso a kima sientos i biyones di shekelnan por nada. na publikashonnan i tèstnan inefektivo. Akinan tèst ta bisa ku e tèstnan ku a ser hasí relashoná ku e vakuna aki tabata inefektivo. Ke men ku otro palabra, nan no a duna e resultado deseá. Nan no a duna e resultado primintí. E ta bisa, Tabatin lockdownsnan destruktivo. Boso a stroba e rutina di bida den e último lunanan. I esaki Profesor Ehud Kimrons a bisa den un karta habrí pa e Ministerio di Salud di Israel. Ke men no ta ami, pasobra ta ken ami ta? Ami sa nada di siensia, rumannan. Mi no ta sientífiko. Pero mi por tuma nota sí di lokual ku e karta aki ta bisa. Mi aparato ta bisa mi ku mi tin un internet failure. Rumannan ta mira mi sí, no? Sí. Sí, nos ta mira bo. Sí. Anto e ta bisa, na final, e bèrdat lo wòrdu revelá semper. I e bèrdat en kuanto di e pólisa di e coronavirus aki tambe a wòrdu revelá. Ora ku e konseptonan destruktivo lo kòlèps unu pa unu, ke men lo basha bou unu pa unu. Nada no a keda, pero solamente un maneho pandémiko ku no a ku no a satisfasé. Anto el a bisa tambe, We told you so, nos a bisa boso. En dos aña despues esaki ta e resultado. Laga nos ban un tiki mas, um, haciendo nos mes e pregunta, Kiko, kiko Bijbel mes ta bisa en cuanto di e particularidad aki? Kiko Jeremias ta bisa en cuanto di e echo cu e vacuna a faya? Cu e reme, nos por yama e un remedi tambe, si of no? Kiko Jeremias ta bisa nos en cuanto e echo cu e vacuna a faya? Jeremias 46, 11. Y nos tine ariba e pantaya, pues nos no tin mester di bay den nos Bijbel, esnan cu no tin un Bijbel na man. Um, tin un persona ku por lese pa nos? Subi bai Galaad i buska bálsam, o yu muhé bírgen di Egipto. En bano bo a usa hopi remedi, no tin kura pa bo. Ok. E Bijbel a bisa esaki adelantá. Rumannan, e background, pasobra semper ta bon pa bo bai na e background di e historia, anto pa nos awe por komprondé e interpretashon di loke nos ta dunando aworakí, dikon e ta manera e ta. Laga mi splika un tiki di e background di e versíkulo aki. Rumannan, hopi aña pasá, Egipto tabata masha masha famoso pa loke ta trata su medisina, su siensia, su konosementu di e materia siensia. Nan tabata esnan ku a ku a inventá kon pa kura wesunan ora nan kibra for di otro. Nan a hera di inventá kon sanger ta kore den bena di hende. E hendenan aki tabata tin un sabiduria masha grandi mes, kual ta hopi bon. Pero rumannan sa kiko? E siensia aki tabata un siensia ku a wòrdu dediká na diosnan pagano. Anto ora nos ta papia di Egipto, nos ta pone huntu kuné tambe Gresia i Roma. Egipto, Gresia i Roma. Nan tabata konsagrá e e konosementu sientífiko aki ku nan tabata tin na un dios falsu. Anto e dios aki tabata yama Asculapius. Anto e símbolo di Asculapius ta un bara ku un kolebra lorá rondó di dje. Anto no e kolebra ku Moises a halsa den desierto, tende? Pero e kolebra ku a bai na e palu di konosementu di bon i malu pa pone Eva kai den piká. Nan tin un otro un señal ku ta un un baston ku dos kolebra rondó di dje ku hala. Anto kiko es e e e e kolebra ku hala aki ta laga bo kòrda? Kolebra ku hala, rumannan, kiko ta laga bo kòrda? Dragon, Hòfi di Eden. Hòfi E di Eden. promé, e ta, e, antes allá, als het goed is, kolebranan tabata tin supuestamente hala. Despues el a wòrdu maldishoná ku e tabata tin ku lastra bou. Ok. Ya men ora ku Eva a mira un kolebra ku hala anto ku ta papia, e kos aki tabata deslumbrante p'e. Ah, el a hasi un milager falsu einan. Wèl, e símbolo aki, e logo aki, ta loke e medisina, e siensia di Egipto tabata usa. Anto rumannan, um, e, e, un di nan, e, e úniko, esun ku tin e baston ku un kolebra rònt di dje, um, ta diferente for di e otro ku tin dos kolebra ku hala. Esun ku dos kolebra ku hala yama um, kadeus. E ta yama kadeus. Anto, e ta dediká, e ta representá un dios griego i un dios romano ku yama Hermes. Anto tin henter un historia tras di e, um, laga nos pone asina aki, tras di e, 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 e pensamentu, e leyenda, e, e bruheria, pero nos no ta bai den dje awor aki. Loke sí mi ke yega na dje pa rumannan komprondé kiko nos ta papiando di dje e tempu ei, ta ku e hendenan aki nan siensia tabata konsagrá na ídolonan. Bo tin ku imaginá bo ku nan tabata bai seka nan ídolonan, nan tabata dal abou, nan tabata hasi orashon, anto despues di esaki nan tabata bai traha nan remedinan. Keme ora nan kabi traha e remedi ei, nan ta bisa danki na Kristu Hesus. Nan ta bisa danki na Asculapius, nan dios falsu. Ok? Anto asina ki, um, kiko ta pasando den e versíkulo aki? Hesus ta bisa, O yu muhé bírgen di Egipto. Wak, e yu muhé bírgen di Egipto, e ta un egipsio i e ta kere den e siensia Egipto i e ta kere ku su kreensia ta perfekto. E ta kere ku su kreensia ta bon i na lugá. No tin yun hende pa bis'é ku tende e siensia ei ta robes pasobra e ta konsagrá na Satanas. Niun hende no por bis'é e kos ei. Sí òf no, rumannan? Oké? Anto, awor Hesus sí ta bis'é. Hesus sí ta bis'é, ta bis'é, En bano bo a usa hopi remedi, no tin kura pa bo. Awor nos ta bin bek den nos tempu. A yega un momento den e eksperensha di Egipto ora ku Asiria mester a bini pa ataká nan. Ku nan siensia, nan konosementu no por a yuda nan ku nèt nèt nada, rumannan. I nos sabi ku Babilonia, Nabukodonosor, ora tabata tin un okashon ora el a bai pa ataká e pueblo di Israel, el a retirá un ratu pa e bai kontra Egipto. Bo a komprondé? Ke men di, nada no a salba nan, ni nan siensia. Awe den nos tempu, rumannan. Kisas den otro un tema nos lo present'é. E señal di Asculapio esei ke kolebra anto ke baston ei i e e señal di e kadeus ei. Rumannan lo kere mi si mi bisa rumannan ku ta e mesun logo ku nan ta usa awe den medisina? Kua ta e logo di World Health Organization? Cual ta e logo ei? Un ta e baston cu e colebra rond di dje of rumannan nunca no a mira e cos ei? No, ami no a Sí, baka e tin si mene mira un dje. krans, anto mira ku e kos ei tambe. Na manera um, um, Niño Soti ta bisa, e baston ku e slang rond di dje. Um, Riba Steven, no tin chance pa tur mustra na e, no? Mm. Esteban, bo tin? Uh, Steven. Steven, bo te mi ruman? Ok. Hello, ah? Sí? Un tin chance ku bo mustra nan e, e baston di Asculapius, no? Ja, por sí, por sí. Laga nan wak, paso nan no ta, nan ta masha konosí kuné. Bon, ora. Sí, rumannan, Steven ta wak pa nos, mientras tanto mi ta sigui splika. Ke men ku otro palabra, Hesus ta bisa E hende ku ta kere awendia den e siensia di nos tempu i no ta pone i ta depositá su konfiansa den Kristu Hesus i su reforma pro salud, pasobra e reforma pro salud ta preventivo, pero tambe e ta kurativo. Anto Hesus a hasi un pakto ku su pueblo na Galat. Galat tabata un lugá masha fruktífero, bo ta tende? Anto ta einan, durante e tres añanan ku awa no a kai den e teritorio di Jezabel i Akab, ta den e teritorio aki Elias a bai pa e por a skonde. Anto einan el haña awa, anto einan e raf tabata trese pan ku karni p'e mèrdia i atardi. Te men Dios tin un pakto ku su pueblo. Dios tin un pakto ku e yunan, e remanente di su pueblo awe, ku ta pone nos konfiansa den Kristu Hesus i tambe den e remedinan di salud ku E a duna nos. Esei ta e pakto di e seru di Galaad. Pa mi bai un tiki mas profundo, laga mi bisa bo ku einan tabatin palunan ku tabata, sí, einan tabata tin ata e e e e señal a bini. Nos a mira el akinan, bo ta mira e baston anto ku e kolebra rònt di dje. Nos a wak e? Nos a mir'é? Sí, amen. Sigur, sigur, sigur. Anto einan bo ta mira e dios Hermes ku e e mesun uh, Baston. baston aki den su man ke kolo- kolebra rond di dje. Esei ta pa bo mira ta di unda el a bin. Esaki esun ariba ta e parti di den antaño, anto esun awor aki ta e parti di awendia. Nos a mir'é? E no a cambia. E no a cambia, ruman. E ta e ciencia, e ta e ciencia cu Dòkter Conrad Vine a splica, un dòkter adventista, e di ta e ciencia cu sigur den e tempo aki bo no por confia. Bo sa dicon bo no por confi'é? Mi ta bay duna bo un cita di Ellen G. De White. So mi ta gusta substansiá lokual mi ta bisa ku spiritu di profesia. E ta bisa asina aki. E ta bisa asina aki. Warda un rato asina. Dikon awe nos no por konfia siensia? E ta bisa. E ta bisa, pero ora ku esaki ta fomentá orguyo i ambishon, I hende ta halsa nan mes teorianan, nan mes teorianan, ke men nan mes kreensianan, ariba di e Palabra di Dios, e ora ei inteligensia por kousa e meyo e e mayor daño ku ignoransia. P'esei, e siensia falsu, bo a tende dikon awor? Pasobra ora siensia bira orguyoso i saka nan propio konklushonnan ku no ta di akuerdo ku Palabra di Dios ni spiritu di profesia, kiko ta pasa? Pa e motibu aki e siensia falsu. Ata! Hermana White ta yama e siensia falsu. Anto e ta bisa, E siensia falsu di nos dianan, ku ta mina e fe den e Beibel, ta prepará siguramente e kaminda pa e triunfo di papado. Hermana White a mira e kos aki hopi añanan promé ku el a sosodé. Awendia tur kos ta siensia, siensia, siensia. Ora nos kaba e tema aki, lo bo mira ku te asta nan ta preparando sernan humano pa nan por tin relashon ku sernan ekstraterestrial. Siensia! Ta sernan ekstraterestrial bo ta kere? Demoño, rumannan. Tin kosnan ku ta pasando riba e mundu aki ku nos no sa i ku siensia ta responsabel p'e. Anto e ta bisa bo, nan lo prepará kaminda pa triunfo di papado. Anto papado tin su formalismo agradabel, meskos ku el a hasi den e era skur, pa su engrandesimiento den e Edat Media. Obscurantismo ta tempu di kouchi boulo, ora hende tabata bobo, ora nan ta tin internet, ora hende ta sa hopi kos, nan a kita Bijbel fei nan. Anto hopi di nan a bai tras di engaño. Awe ta net kontrali. E konosementu ta na nos disposishon, Pero kiko nos ta hasi? Nos no ta studia nos Bijbel, nos no ta studia spiritu di profesia pa nos um, um, pone nos mes na altura di e kosnan aki. Anto nos no ta wak rondó di nos tampoko loke Spiritu Santu ta mustra nos ku ta pasando. Nos a kapt'é? Rumannan te aki, um, rumannan ta komprondiendo mi? Um, buenas tardes, hermano. Claro, claro. Sí. Mi tin, mi tin un pregunta, hermano. Sí, na final nos tin oportunidad pa pregunta, mi brother. No, di, dis pa mi, pa no, nos no lubida, e cita ku hermana a lesa, si hermana por menciona e buki, ku e página. Aha, bo tin razón, bo tin razón, mi mester a bisa. Conflicto de los siglos. Página 630. Pero tin hopi cita na mas, bo tende mi brother? Esaki mi a tresele awe pasobra mi a hañele unu hopi bon i na lugá. E ta manera un klabu riba muraya. Ok. Te awe, siensia médiko ta usa e logo ei di e kolebra rondó di e baston. E kolebra rondó di e baston ei, e kolebra ta representá Satanas. Anto e baston ta su evangelio falsu. E ta, e ta, e ta kompañá tambe. Dòkter Conrad Vine a bisa bo awendia bo tin ku wak i resa. Si bo haña bo den man di, di, di sientífikonan i dòkternan. Pasobra dòkternan ta sirbiendo gobièrnu. Conrad Vine, un dòkter adventista. Ok? Anto, ta p'esei Dios a bisa e Virgen di Egipto, nos por bai bèk numa Steven, ku maske kuantu remedi bo bebe, e no ta bai kura bo. Anto p'esei a sosodé awe tambe, despues ku nan a primintí ku ora bo pasa e vakuna lo bo no haña e malesa, Awe lamentablemente nan tin ku bisa ku tende, bo ta ñe si pero bo no ta muri of bo no ta bai den intensive care. Pero esei no ta e punto. E punto ta ku nan a bisa ku e e ta e ta duna bo un sistema inmunologiko asina un boost ku bo no ta hañ'é. I si no tabata asina e dòkter inmunologo di Israel lo no a bisa ku e vakuna a resultá un fayo. Nos a mir'é? Nos a mir'é, mi rumannan? Ate lo bis'é aki, E di boso a gasta masha plaka, boso a dispidí hopi papel na algu ku a resolvé di no a duna e resultado manera boso a primintí. Hopi lockdownsnan. Sí, hopi hendenan ku a konfia, ku a kere. Anto finalmente e ta bisa, It's time to admit the failure. Ta tempu pa atmití e frakaso. Rumannan. Ok? Bon, nos ta bai, nos ta sigui bai, ruman Steven. Laga nos pone nos konfiansa den Kristu Hesus, rumannan. Nos bai un tiki mas. Akinan nos tin un otro un dokter. Nos ta papiando dje sientifikonan awe nochi. E dokter ku a deskubrí Omicron, kiko el a bisa? El a bisa ku e ta atmití ku e mester a sembra pániko. Angelique Coetzee ta su nòmber. E ta bisa ku el a haña instrukshon, e ta bisa, e tabata e promé na e lugar ora e variante Omicron a aparesé. Um, i a bisa ku 99% di e hendenan ku a desaroyá esaki lo haña síntomanan menor, etc. Pero nan a bis'el, el a wòrdu, el a wòrdu te asta menasá. Paso e a mira ku e síntomanan lo ta suave. Pero nan a bis'é ku e tin ku adaptá su story. Ke men di e rapòrt ku el a entregá mester ta mas, mester yena mas pániko. Mester yena mas miedu den e hendenan. Ok? Anto, asina ki nan a bisa ku na um, Zuid Afrika tambe no ta tin masha kos, pero um, ora ku um, e, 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 e nobo a sali, ami mes a skuchele, uh, el a bisa asina ki no, e kos aki le sobrepasá nos sistema inmunológiko i nos lo no. por soport'é. Pero e vírus aki, e vírus aki a duna indikashonnan diferente. Ban pa e next um, potret, um, Steven. Nos por bai na e next potret. Ok. Wak kiko media a bisa aki. Omicron, run for your lives! Kandela! Anto despues nos a mira ku e kandela a bira manera Shi Maria i bo. Awor bo ta bisa mi si tin hopinan ku a muri. Tin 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 mortonan ku a kai tòg? Sí, bèrdat, tin mortonan ku a kai. Pero echo ta ku no e no a resolvé di ta e kos ku nan a bisa ku e lo ta. Ke men ku otro palabra henter e fanfara, henter e buya, e e e e menasa, e kos pa hinka miedu den hende ta pa bo bai i tuma nan vakuna. Esei ta e motibu tras di tur e e e notisianan ku ta hasi e kos aki sumamente abrumador i ta yena hende ku miedu. Ban un tiki mas, Steven. Ok, un plandemia. Tin un plan, pero kon leu nan ta bai hiba e plan aki? E plan aki lo dura tres aña? Te ku awor aki ta bèrdat? Esaki ta e preguntanan ku nos ta hasi awe nochi, pasobra en bèrdat for di aña 2012, 2013 a sali un rapòrt na Alemania ku a bisa ku nan ta pronostiká sierto vírus ku nan a duna nòmber Covid 19 i e gobièrnu di e pais a duna algun medidanan ku nan lo tuma pa remediá e asuntu aki. Te asta nan a bisa ku e lo sali for di China, e lo bai Merka i despues bai Europa. Anto e blueprint, e mapa ku nan a pinta aki promé ku e suseso a tuma lugar asina mes. Mi ruman Steven tambe a kompartí ku mi un pelíkula, ku mi ta kòrda su nòmber awor aki, ku a sali promé ku e e plandemia aki, kaminda bo tabata mira e hendenan ku mouthcap i tabata tin un vírus ku nan mester a deal kuné. Ok? Ban un tiki mas, Steven. Awor ki nos ta mira en bèrdat ku e tres aña ta kumpliendo. Nos ta bai pa nos próksimo entrevista. Surprise you? You're the kind of top guy in vaccines in in Israel. Did you expect the vaccines to be better at preventing Esaki ta transmission un than they were? So entrevista ku un we atvisor did di believe at gobièrnu. that time that vaccines Skucha can bon. prevent also transmission. And the data was also in that sense. So what we believe is that you know vaccines can prevent transmission perhaps shortly after administered, but not over a long period Wante of e time. nan pa mi And Steven therefore, pa mi por yes, tradusi e we pida were ei. Sí, um, loke e meneer aki a splika ku nan a haña e informashon ku e vakuna aki lo prevení transmishon. Nos sa kiko esei ta nifiká? Ku e hende ku um, tini e, e, e vakuna, ku a tuma e vakuna, lo no por transmití e vírus pa otro hende. I awor a resolvé ku no solamente e hende ta haña e vírus, manera nan ta bisa den un forma mas suave, manera nan ta bisa tussen aanhalingstekens, pero e por transmití e vírus pa otro hende tambe. Awor rumannan, um, ta un mentira esaki? Nos no a mira kon e vírus aki por wòrdu transmití di hende pa hende, di hende vakuná pa hende, pa otro hende? Nos a mir'é òf nos no a mir'é? Òf nos no sa? Esei tambe tin. Nos a mir'é. Nos a mir'é. Ok? No tene miedu di bisa. Nos a mir'é. Pasobra e dòkter aki, e sientífiko aki ta bisa ku ta esei ta loke a sosodé. Ban un tiki mas, Steven. Surprise you? You're the kind of top guy in vaccines in, in Israel. Did you expect the vaccines to be better at preventing transmission than they were? So we did believe at that time that vaccines can prevent also transmission. And the data was also in that sense. So what we believe is that you know vaccines can prevent transmission perhaps shortly after administered, but not over a long period of time. And therefore, yes, we were surprised to discover At the end of the Nan day, tabata sa that si, no, the nan a pensa si vaccines ku e are transmishon not lo protecting no ta us, are tei, not pero ku e causing what we call imunidat lo a keda sterilizing un tempu immunity. kòrtiku. Are Pero you esaki no now a of the resulta, view no a that resultá. vaccine passports should be got rid of, phased out, because they're no longer relevant in the Omicron era? I, I yeah, I tend to think so, and that's also something else. You know, this is you know we, we have to look at the future. We need better vaccines to prevent transmission. You expect it to be cancelled entirely soon? I believe so. I believe so. You know, the other, I, you, you have also to understand that the green pass is not necessarily, and, and that's not a secret, it's not necessarily to prevent transmission. It's also to encourage people to get vaccinated. Okay. And I don't want to touch upon the political aspects of the green pass, but these are, this is a reality. A lot of our knowledge on, epi, you know, epidemiological knowledge, immunological knowledge, has shown that the more the population is exposed to uh, a pathogen, the more it becomes resistant because your immune system learn about. But there is a price to pay. There's, the a, price, there's a term for that, isn't there, that people used to use? Herd immunity. Ah, there it is. If you mix politics and immunology or health sciences, at the end of the day, you get politics. SARS-CoV 13 or you know COVID 23, yes. when the next one hits, how, what would you do differently? Will you would you if you're advising the government in Israel, would you be more cautious about suddenly going to lockdowns and transport yes. things? You would. So you so so explain that to, to me. Yeah, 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 definitely. No, I think that you know one of the uh, and and this is what also Israel is showing right now. Okay, that uh, we almost have no measures put aside. You know the the green pass. We have no lockdown. Everything's open. Bar, restaurants. You know we have no. You know people will behave accordingly. You have people that are vulnerable that say, okay, I won't go out. I prefer not to get out. So I think that we have learned, you know, th- th- there is one mistake I think that we made, and that I'm extremely sorry for that. You know, we have made a few mistakes, but again, is education. For me, education was a thing we shouldn't have touched. Never, never. No school uh, closures, no sending exactly. universities home. Does that mean then that everyone should make it a personal choice whether they want to take the vaccine okay. to protect Steven, nos ta themselves wanta un ratu. or not? In which case, you know, Um, nan a Sí. Um, algun puntonan hopi interesante ku e dòkter aki a touch. Ora ku a puntrele en kuanto e green passportnan, pasobra e nan e tabata manera un QR code ora ku bo haña e diferente vakunanan pa bo por sali, pa bo por kumpra, pa bo por bende, pa bo bai skol, bai traha, etc. Anto el a bisa asina aki ku nan no ta nesesario, e no ta mira ku nan ta nesesario mas, pasobra simplemente nan a usa e green passport aki pa ankra e hende na e vakuna i tambe pa e por haña e green passport pa e por move libremente. Anto el a bisa asina aki ku p'e e green passport no ta nesesario mas, pasobra Ku e sabiduria ku Dios a duna nos, nos sa esaki. For di ora ku e vakuna, skucha mi bon, for di ora ku e no ta garantisá bo ku e no ta transmitibel pa e hende ku tin e vakunanan tumá, fe ora e no ta garantisá bo ku e hende no por pega otro hende, ni e hende mes no por hañ'é, anto pakiko un green passport? Pakiko bo ke bisa mi? Bo ta komprondé den ki direkshon mi ta pensando? Anto e dòkter aki a bisa, ah, enkuanto e herd immunity. Ki dia bo ta yega e herd immunity? Si ora un vírus, ora e pueblo kustumbrá ku e vírus, e ta kuminsá traha antistof, e ta kustumá ku e vírus. Anto bo ta agregá Pasobra bo ta agregá un variante mas. Pasobra ta parse ku e Covid diesnuebe, unda ta awe? Nos no sa unda ta. Nos sa ku Omicron a bin, Delta bin, Alpha bin. Anto kada bia mester kambia e virus pa e hendenan por wòrdu kontaminá. Paso si nan keda riba e mesun virus, kiko ta pasa? E kurpa di e hende ya tin antistoffen kontra dje e no ta haña mas. Anto awor bo ta komprondé dikon e variantenan mester a bini un tras di otro, anto no solamente esei, pero ku mester a bini un booster shot. Mester a bini dos shot i mester a bini un booster shot. Awor si e variantenan sigui bini no, ki dia bo ta bai haña e herd immunity? Ki ora bo ta kaba di pusha e hendenan pa nan bai tuma tur e vakunanan ku bo ke duna nan pa motibu dje variantenan? Ki dia bo ta alkansá e herd immunity? Anto e dòkter a splika bon kla, ora bo meskla siensia ku polítika, kiko bo ta haña? Polítika. Polítika bo ta haña. Engaño. Mateo 24, 4, Hesus a bisa nos komo promé siñal, Mira pa nan no. Ruman aki ta studia e Bijbel. Mira pa nan no gaña boso. Gaña boso. Mira pa nan no gaña boso. Bo keda manda e variantenan aki ta ki ora bo ta alcansa herd immunity. Tiende a bai unu, nan ke bai dos. Otro a bai dos, nan ke bai booster shot. Ki ora bo ta yega e 80% of 90% di herd immunity? Anto bo ta keda riba e pueblo, bo ta keda riba e pueblo. Anto esaki e dokter ta bisa. Ban Steven, ban un tiki mas. Pero hermana bo tin ku wak tambe ku e kos di VNA no ta lidernan di tantu ta mei 193 paisnan ta rond mundu tur ta den e asuntu di VNA. Foi 2015 nan a firma akuerdo. Mhm. Ok. E akuerdonan di 2015, e bi konosé nan, hermano. Nan ta ferfelu. Sí. Nan ta ferfelu. Ba un tiki mas. Steve, bo ta esi? Could plant-based vaccines save the world? Sí. Scientists say rice, mas? corn, potatoes or lettuce can be used to produce antibodies. It's a kind of complex process which uh, starts by uh, the procedure that infects them with uh, foreign uh, DNA, uh, genetic material that reprograms them to stop doing everything else and just make one protein, recombinant protein, which is a medicine that we want to produce. Could plant based vaccines save the world? Scientists say rice, corn, potatoes, or lettuce can be used to produce antibodies. It's a kind of complex process which uh, starts by uh, Ok, ke men aki nan nos ta mira kiko nan ta hasiendo ku e ku e antikuerponan awor aki, nan ta bai purba rumannan, nan tin den plan pa nan bai traha un vakuna a base di produktonan di tera. Nan a bisa batata, aros, salada, lechuga, esakinan um, tin e kapasidat di produsí antikuerpo. Awor mi ta bai hasi rumannan un pregunta. Si e produktonan di tera por produsí antikuerpo manera nan ta bisa i nan ta bai traha un angua pa esei, dikon nos mes no por usa nan na kas? Dikon? Un te kos ei nos a bin ta papia for di inisio? Un te koi nos a bin ta bisa? Amen. Anto awor, e, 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 e matanan ku nan ta bai usa ei no ta e matanan ku abo ta kria den bo kurá. Ta mata, ta, ta berduranan ku tin simianan manipulá. Nos ta ei sí? Nos ta ei. Ok, bai un tiki mas, Steven. Ku e maribomonan mes ta muri. E paranan ta ni pasa bandi nan. Bo ta keda ku un apel ku a kai aksidentalmente den bo outo un luna largu, bo ta bai haña e apel ei meskos sin niun punta pretu riba dje. Ani vruminga keré. Ok, e no ta ta bisa, nan ta bisa ku e no ta un asuntu moral. Sinembargo, ta Dios a krea hende komo un ser moral. Siensia ke hunga Dios i pone Dios un banda. Sí, asina mes. Nan ta bisa ku e no ta un asuntu moral, ke men no preokupá bo ku e asuntu aki tin di aber ku konsenshi. No, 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 no. E no tin di aber, e ta simplemente un asuntu di salud. Tumele, konfia e siensia, anto tur kos ta bai bon. Wak, kualkier desishon, no laga niun hende gaña bo, kualkier desishon ku un kristian tuma den e den e mundu aki tin di haber ku un desishon moral. Dios a bisa tin e bon, tin e malu, no tin meimei, òf mi ta robes? Ok? Nan di e no ta un asuntu moral, ke men di awor aki ku otro palabra, si e no ta un asuntu moral, dal bai ku mi, paso loke ami ta bisa bo komo sientífiko, esei ta korekto. Anto ta e asuntu ei hopi kristiannan no kier a bai. Ok? Nan no kier a bai e asuntu aki. Ban un tiki mas. Kiko Jeremias ta bisa? Jeremias 46, 11, e ta bolbe ripití e versíkulo, Subi bai Galat i buska bálsam, o yu muhé bírgen di Egipto. Buska bálsam, den ki dje versíkulo a bini atrobe. Rumannan, tende aki. E promé kos bo tin ku hasi, ora Mateo 24 ta bisa bo di pestilensia, di guera, di rumor di guera, ora e bisa bo di persekushon, Ora bisa bo di prinsipio di sufrimentu, bo sa serka ken bo tin ku bai? Subi bai Galat. Awor mi ta bai splika bo, pero nèt Steven a kita e versíkulo, awor a kita nèt bon ku el a bini bèk. Um, Galat tabata produsí un ungüento, un balsam. Uh, e tabata masha konosí pa su palunan ku tabata produsí sierto balsam ku tabata kura hopi malesa. Rumannan, Hesus a bisa, Subi bai Galat. E palu di fruta ei no ta representá e palu di bida. E palu di fruta ei no ta representá e palu di bida ku ta tin den Eden, ku tabata produsí frutanan ku tabata duna sabiduria na Adam ku Eva. E tabata produsí, e tabata representá e Sabat ku tabata duna nan sosiegu, ku tabata duna nan pas. Nan no ta tin miedu. Hendenan aki tabata den perfekto harmonia ku Dios. Rumannan, e palu di bida ei ta representá awe e krus di Kalvario, kaminda Hesus, mi Salbador, bo Salbador, a entregá su bida pa nos por ta salbá. Den su heridanan nos ta kurá, den e frutanan di su hustisia nos ta wòrdu hustifiká i santifiká. Rumannan, ta p'esei ora bo tende di vakuna, ora bo tende di pandemia, ora bo tende di guera, ora bo tende di rumor di guera, Hesus ta e bálsamo di Gilead. Bai serka dje promé, no bai serka hende. E bálsamo di Gilead ta representá Kristu Hesus i su reforma pro salú. No tent'é afó pa ningun sientífiko, pasobra a keda probá ku ningun dòkter no por kura. Nan por duna remedi, nan por apliká método, nan por operá, nan por trata di yuda, pero e propiedat di kura ta Dios so. Ta p'esei Hesus a bisa e yu muhé di Egipto ku tur outoridat, Bebe kuantu remedi ku bo ke, bo ta konsagrá bo fe na un dios falsu, mi no ta bai permití ku bo ta kura. Pasobra si mi permití ku bo ta kura, bo ta bai sigui pone bo konfiansa den e siensia ei. I mi ta bisa rumannan, mi no a les'é niun kaminda. Rumannan sa dikon Dios a permití ku e vakuna aki ta transmití e malesa tòg? Tantu ku bo por hañ'é komo ku bo por transmitié, pa nos no pone nos konfiansa den siensia, pero pa nos konfiansa i nos speransa i nos fe por ta den Kristu Hesus. I mi ta duna bo mi propio testimonio, pasobra mi a haña e asuntu aki dos bia, rumannan. Mi a haña e asuntu aki dos bia. Mi no sa si nan lo sigui manda mas, mi no sa si lo mi biba i mi no sa si lo mi muri. Pero un kos mi ta bisa mi rumannan, na ningun di e okashonnan aki m'a bebe tein, m'a bebe moringa, m'a stoom. Rumannan médiko misionera, misionero, ruman Melissa ku su kasá a bin yuda mi, hasi orashon ku mi. Mi kasá, lastu ki mi kasá a hañ'é malu malu. Rumannan, nos no a bebe ni un kalpòl, nos no a bebe ni un asperin, nos no a bai dòkter, nos no a bai tèst. Nos di nos ta pone nos konfiansa den Kristu Hesus. Anto Hesus a lanta nos, rumannan. Hesus a lanta nos pasobra nos di e kos aki no ta un pandemia, e kos aki ta un plandemia. Anto nos ta pone nos konfiansa den e bálsamo di Gilead ku ta Kristu Hesus. Pasobra e tempu ku nos ta biba aki i e kos ku ta pasando aki, rumannan, e no ta di Dios, e ta di Satanas. Si e no ta di Dios, di ken e ta? Si e no ta di Dios, di ken e ta? Bo tin miedu di bisa? Di Satanas. Ok, nos ta bai un tiki mas, Steven. Steve, bo ta ei si? Ok. Nota, pues loke nan ta hasiendo ta destruyendo nos sistema inmunológiko. E lei e lei internashonal segun Ganun Diop, Common Good. Aki nan nos ta haña e afirmashon di un lider adventista ku ta splika ku nan a adoptá e mandato di vakuna aki pasobra e ta internashonal. Ku tur rèspèt pa nos lidernan, e pregunta ta bini awor, pasobra mundu entero tende bo bisa e kos aki. Ora e lei dominikal bini djis aki, e ta bira un lei internashonal si òf nò? Kontestá mi. Lei dominikal lo bira un lei internashonal si òf nò? Tur e paisnan ta trahando huntu. Sigur. Tur e religionnan E lo bira un lei internashonal porque sí, porque yes. Anto kiko nos ta bai hasi e ora ei komo iglesia? Rumannan, esaki ta un tempu. Hende tin ku obedesé Dios mas ku hende. Nos tin ku obedesé Dios mas ku hende. Amen. Dios su lei ta riba tur kos. Dios su Amen. lei ta Dios su karakter. Anto Amen. nos ta kanando den e stapnan di Kristu Pues, nos tin ku mira na ei. Mene ta para skibi den Lukas bintiu. Ora tur e Amen. kosnan aki bin. Danki mi ruman. Asina mes. Asina mes. Dios sea ku bo. Nos ta bai un tiki mas, Steve? Pope Francis, the common good has become global. Ke men awor nan mes a bisa ke no ta un asuntu moral, ke men ta un asuntu di eskoho. Pasobra e lei di Dios ku ta bisa bo no adorá diosnan falsu, no traha imágen, no hòrta, no mata, warda e sabat, etcetera. Ta un lei moral e ta, si òf no? Nan di e no ta lei moral. Ta un bon ku nan ke hasi, hasié. Kere nan. Awor Papa Francisco ta bisa E e common good, common good bo ta traducié como e bienestar general. Common good ta nifica bienestar general, comunitario, pa tur hende. A bira global, ke mester un ley internacional di henter mundu. Ok? Ke mester cu otro palabra e common good aki a bira nan ley. Bo a comprende? E ta un asuntu moral, pero awor sí bo ta bisa mi ku e ta pa bienestar di henter mundu. No tum'ele pa mi si ami no ke tum'é, pero tum'é pa mi bisiña. Pero awor a keda probá ku ora mi tum'é no pa mi, pa mi bisiña, mi por pega mi bisiña tòg. E kos aki a bira henter un aros bruá, rumannan. Anto Dios ta un Dios di órden. Humana ami a haña un prek di sarampion ku sende paga for di ora mi tabata mucha di seis ku shete aña. Mi sa ku bosan ta kòrda e pokkenbrief. Si bo no tin e pokkenbrief bo no por drenta skol. Nunka mas mi a yama lesa ei. Niun di nan dos. Kon bin awe mi ta pasa angua despues seis luna ata malesa trobe mester bolbe pasa angua. Ki dia nos ta kaba ruman? Ki dia nos ta kaba? Anto henter e plan aki bon pa bo sa di unda el a bin. E plan aki a bin di Roma. 200 aña pasá. Papa Pio 12, Papa Pio 9 nan aki. Por ta nos ta topa e tèks mas despues. Mi ke gasta tempu na esei. Ban un tiki mas, Steve. Laudato Si. Nos a mira for di unda e ta bini. Nan a hasiele un asuntu moral. Laudato Si. Nos kuido pa our on care for our common good. Ke men di kuidando nos bienestar komun. Esaki ta e e lema di e Laudato Si ku e Papa aki a emití i ku nan ta kumpliendo kuné awor aki den un agenda stap for stap. Ta p'esei mi a bisa bosan awor ei, e kos aki tin e plandemia den dje, despues di dje tin e plandemia vakuna, despues di dje tin e climate change, anto despues di esei tin e Sunday law. No preokupá bo si bo ta mira nan ta drenta otro, pasobra ta asina e kos ta bai. Ok? Esaki ta un plan. Henter e plan aki ta den e Laudato Si. Naturalmente nan no ta bai skibié ku asina tantu palabra, pasobra nan ta usa hopi bia e forma di skibi babilóniko. Nan ta papia nèchi, di manera mi ta bisa semper, nan ta papia nèchi, pero nan ta skupi kandela. Ban un tiki mas. De facto, m'a lubidá i bisa rumannan ku den e. Den e Laudato Si number 237 ta e Sunday Law. E ta den dje. Rumannan ta sa esei? E ta den dje. Sunday Law ta den e Laudato Si. Ok, laga nos tende kiko Martin Smith ku Professor Vey tin di bisa. Ok. We must remind people that we're now in 2022, right? Exactly. Put yourself back then. At this stage, there was only talks. The vaccine weren't even developed yet. Yes. So bear that in mind. There's also now been a few news outlets that's been doing coverage of will it be legal for them to force the vaccine on you? Okay, let's look at that. As we race to develop a coronavirus vaccine, some major questions are emerging. A lot of people are wondering if the government could force people to get it. Or could people who refuse get banned from stores or lose their jobs? Imagine a world where you have to get vaccinated and show proof to go shopping, board a plane, or just go to work. Legally, it could happen, says University of San Diego law professor Dov Fox. States can compel vaccinations in more or less intrusive ways. They can limit access to schools or services or jobs if people won't don't get vaccinated. It could force them to pay a fine or even lock them up in jail. Those measures have been adopted in other countries like France, but not so far in the United States. Courts have found that when medical necessity requires it, the public health outweighs the individual rights and liberties at stake. Professor Fox says states would need to allow exemptions for people with legitimate medical risks like pregnancy, but not exemptions for other reasons. Religious exemptions, philosophical ones, have largely been overridden in the name of public health. And legal experts say that private businesses would have the authority to fire workers who don't want to get vaccinated for personal or religious reasons. Companies would just need to show that there are significant costs at stake for having unvaccinated employees. That's interesting. Yes. Serious. That's a serious issue. So now we are slowly moving from a purely health issue into a moral issue as well. And we will have to determine how morally invasive this is, if at all. And then also, who determines if it's moral or not? Yes, who's behind it? Because if they say it's moral, then and they have to do it for the common good, like we've heard so And who many are the times. they, right? Yes. And who are the they? Yeah, this is becoming very, very interesting. That law professor, I think it's a law professor, said it outweighs your personal freedom. Yes. When it's in for the common. Absolutely. Well, Martin, has this become a reality? Unfortunately, it has. All right. So was it a conspiracy or was it a fact? It was definitely a fact. And I still stand with what I said there. So do I. And we said this from the beginning, and we said it was going to happen. And people were responding and saying, that's alarmist. We had magazines writing articles against us. We must remind people that we're now in 2022, right? Exactly. Put yourself back then. At this stage, there was only talks. The vaccine weren't even developed yet. Yes. So bear that in mind. There's also now been a few news outlets that's been doing Ok, ke men di, um, ku otro palabra, eh, e diskushon ku a bini si e ta un asuntu moral of e no ta un asuntu no, moral, nan a hasié un asuntu moral. Pasobra e konsehero, um, e, e persona konosedor di lei a bisa un ratu pasá ku ora ku na moda di papia um, bini un pandemia ku ta pone salud di um, e mayoria di e pueblo na peliger, anto e ora ei abo no por apelá na bo eskoho liber, pasobra bo ta bira un peliger pa komunidat si bo disidí ku bo no ke hasié, ku otro palabra. Dus nan si a hasié un, un asuntu moral. Anto e ora ei Martin Smith ta puntra, ken ta determiná awor si un kos ta moral òf no, Dios òf hende? Anto e hermano a kontest'é awor ei, Ta mas mihor, es mas, e, e, e ta un nesesidat pa obedesé Dios mas ku hende. Nos sa ku um, uh, President uh, Biden a kore diferente kasonan hudisial den korte pa por a legalisá e vakuna aki hasiel e mandatorio, nos tabata sa? Nos no tabata sa. Um, ok, ta bon pa rumannan sa ku el a pèrdè tur e kasonan. Pasobra e hues a bisa um, presidente Biden, bo ta presidente tur kos meneer, pero ba bai muchu leu. E kos aki ta un asuntu di eskoho liber. E hende mester ta liber pa disidí si e kere òf nò. Ba bai muchu leu. Anto, huntu ku tur e protestanan ku ta tin ayanan na Europa serka bosnan, ha? I na diferente otro partinan di mundu kaminda hendenan no kristian ta skucha notisia i ta bai online i no ta skucha solamente e narativo regular, te men e, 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 e agenda ku nan a imponé. Tur e radio, tur e televishonnan akinan na Kòrsou ta bendí, ta kumprá bendí. Pasobra nan no ta papia nada otro ku no ta pa bai tum'é. Nan ta bendí. Pero ora bo skucha sientífikonan manera esaki, Meneer Smith i tambe Walter Veith ta sientífikonan adventistanan ta, ku tambe ta investigá. Walter Veith ta un gran sientífiko riba su tereno. Sigur den e asuntunan ku tin di haber ku profesianan di fin di tempu i investigashonnan ku e ta hasi. Anto e bo ta haña bo ku dos grupo. Pasobra e ta spliká bo tur e peligernan di e asuntu i tur lokual ku ta pasando den mundu. Biden a bai pa hasi e kos aki mandatorio, e no a logra. Afó ayá, rumannan, hopi hende a bisa, Ok, ami ta dòkter, ami ta verpleegster, bo ke pa mi vakuná pa mi bin traha serka bo? Mi no ta hasié. Nan a kita for e trabou, hospitalnan a sera, kantornan di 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 salud médiko a sera, pasobra profeshonalnan a bisa, Mi no ta bai. Anto awor aki, huntu ku diferente otro faktornan, esaki a kondusí na un half time. Nan di, ok, ban hala bèk wanta un ratu, pero no konfia, pasobra nan ta bin bèk. Nan ta bin bèk. Ok, ban un tiki mas. Nos ta bai un tiki mas. We must remind people that we're now in 2022, Sige bai naman, Steve. right? Exactly. Put your Sige bai. Sige bai, Steve. Sige bai naman. Ok, e nota ta bisa, Jesuitismo ta e plan pa kambia sosiedat. Bo eskoho mester wòrdu primí abou. Ora kos bira asina, asina duru ta wanta. Ta loke m'a splika rumannan awor ei, anto kaba ta sigui ku e plan. Jesuitismo ta un plan. Kiko ta jesuitismo? Laga nos splik'el, laga nos trata na splik'é den un forma fásil. E ta un organisashon, e ta un ala di e organisashon romano, katóliko romano. Kaminda Ignatius Loyola a kuminsá ku e sosiedat sekreto aki. E ta un sosiedat sekreto. Ora bo ta den dje bo no mag di bisa nada ku ta pasa. Anto mi ta bai duna bo un tiki informashon. Nan ta bringa, nan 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 pelea di mas grandi ta basha protestantismo abou. Ke men tur religion ku no ta katoliko pa hiba na un unidat. Kaminda Revelashon 13. 15 te 17 ta splika bo ku ora e dragon, ken ta e dragon? E dragon ta Satanas, den versíkulo 1, unu ku ta para na kantu di awa ei ta warda Roma surgi for di den e awanan, manifestando multitut, kantidat di hendenan ku Roma awor ta bai ta gobernando, mandando riba dje, influensiando, siñando doktrina falsu, Nan lo uni ku e bestia di Revelashon 13 bandi shete nai. Kaminda Merka ta surgi, Merka ta surgi i Merka ta kura su herida un bia mas. Bo sa kon e ta kur'é? Pasando leinan manera Biden ke pasa awor aki den korte amerikano pa obligá hende pa tuma un vakuna. Esei Biden ke hasi, pero e no a logr'é ainda. Anto e ta bisa bo ku e plan ku Roma ke alkansá ku e mundu aki pa e bai e Great Reset, pa e bai e Sunday Law, pa e bai e New World Order, e union ke ke logra aki, e ta usa Jezuitismo den dje. Anto ken ta Jezuita? Hopi di e direktornan di NIH. Hopi di e direktornan di CDC, ku ta e organisashonnan na Merka ku ta zòrg pa asuntunan di salud. De fakto, e monarka, òf e monarka, e e e papa mes ta un jezuita i Fauci tambe ta un jezuita. Si bo ke sa di jezuita, nos por wak loke Hermana White ta bisa di esaki. Ya bo ta haña informashon di Spirit Profesia tambe. E ta bisa asina aki. Um, ku masha ku diferente disfrasnan e introdukshon di jezuitanan a drenta den e estadonan. Nan a elevá nan mes na e kategoria di konseheronan di reinan. Bo a mira? Nan a hasi nan mes konseheronan di reinan i nan a dirigí e polítika di nashonnan. Ke men, jezuitanan ta dirigiendo e polítika di nashonnan. E hendenan aki por ta for di un simpel jufrou òf meneer di skol te un pastor, te un gobernante, te un sientífiko, nan ta okupá tur posishon. Pero promé ku nan okupá e posishon ei, nan mester pasa den e skol ei ku tin ku kapasitá nan pa basha protestantismo abou. Nan a drenta tur iglesia, ruman. No tin un iglesia ku nan no a penetrá. Tur iglesia nan a penetrá. Ya bo sa kaba kiko mi ke bisa bo, pero mi no ta bai bis'é ku tantu palabra. Abo mes saka bo sòm. Kiko hermano White ta sigui bisa? E ta bisa e kategoria di konsehero di reinan nan a drenta den nan den kategoria di konsehero di reinan i nan ta dirigí e polítika di nashonnan. Fauci ta e ta konsehá presidente Biden tur e asuntunan aki di vakuna. Ta p'esei ora nan ku ora ku nan ora su kontrinkantenan polítiko ker a kue sera, Biden di e no ta hasié pasobra ta su hòmber di konfiansa. Bo komprendé den ki direkshon e kos ta bai? Anto e ta sigui bisa, Nan, esta e jezuitanan, ta stablesé skolnan pa yunan di prinsipenan i noblenan, i skolnan pa yunan di e pueblo i yunan di e pueblo di mayornan protestant, nan ta wòrdu indusí pa opservá ritonan romano. Ok, nan ta drenta komo maestronan, anto nan ta siña bo yunan ku na dado momento nan tin ku um, hasi um, kosnan ku men mester pidi pordon na, na pastornan, mester warda djadumingu. Awor aki nan ta infiltrando e doktrina tambe, mi no sa ku bo ta na altura di dje, ku muchanan no mester wòrdu yamá ni muhé ni hòmber ora nan nase. Esei tambe ta den e plan di Laudato Si. Den e nan tin um, diferente agendanan, anto den un di nan e ta e ta asina ki ku e mucha mester disidí kiko e ta pa loke ta trata su género, hòmber òf muhé, ora e bira grandi. Ke men di um, esaki ta wòrdu in, indoktriná den e muchanan for di chikitu. Doktrina di diabel. Doktrina di diabel, rumannan. Genderless. Anto Sí. tin pais ku den bo paspoort bo por laga bo te asina i kaba. Ok. Nos a mira ah, e, e, e realidatnan ku hopi bia nos no sa di dje. Ruman mi, Ok. so ti for di, um, di kua parti dje buki bo ta sakando esaki? Conflicto de los siglos, página 250. Anto bo sa kiko tambe e ta bisa? E ta bisa ku um, nan, e hendenan aki, den buki ki mes, e ta bisa bo ku nan, pa nan, no tin un asuntu di, wara mi, wara, mi ta, mi ta les'é, letterlijk, e ta bisa, Ora nan duna nan mes di konosé komo miembro di e órden aki, nan ta presentá ku arte, ku santidat. Nan ta bishitá prizòn, nan ta atendé hende malu, nan ta atendé pobernan, nan ta hasi profeshon di a renunsiá mundu, keme nan ta hasi manera ta seur òf whatever nan ta, i nan ta hiba e nòmber sagrado di Hesus, nan ta yama nan mes siguidor di Hesus. Anto, E Hesus ku en realidat a kana hasiendo bondat, pero bou di e e falsu mansedumbre aki nan ta skonde hopi bia propósitonan kriminal i mortífero, rumannan. Kriminal i mortífero. Esaki ta un prinsipio fundamental di e órden, ku e fin ta hustifiká e medio. Bo sa kiko ta nifiká ku e fin ta hustifiká e medio? E fin ta hustifiká e medio ta nifiká no importá kiko mi tin ku hasi pa mi por basha protestantismo abou òf laga lidernan protestant ninga nan doktrinanan bíbliko pa uni ku Iglesia Katóliko, no importá kiko mi hasi. Kema mi tin mag di mata, mi tin mag di gaña, mi tin mag di venená, Mi di mag hasi kiko ku mi ke. Esei ta nan lei. Esei ta nan moral falsu. Bo komprendé unda nos ta yega awor ku e common good? E common good ta na nan interes, ruman. Anto si bo no sa e kos aki, ora nan ta papia nèchi na televishon, bo ta kere nan. Kere Dios i su Palabra, ruman. Ban un tiki mas. Wak página 249 i página 250 di Conflicto de los Siglos. Skibi e kosnan aki pa bo lesa. Akinan nos ta mira kon nan ta arestá hendenan gewoon pa motibu ku nan no tin QR code òf nan no tin mas. As I said before to you, sunbathing is not an essential reason to be outside. I'm requesting your identity because I suspect you are committing an offence. You must provide that identity to me, okay? Okay. And we'll investigate further. For me, sunbathing is not essential. And your, your stance as well is the exact same as this gentleman? Yeah, I agree. You may be potentially breaching the public health order at this point in time. Okay, do we believe that the public health order is superseding common law? Is it okay, we're not we're not arguing points of law with you. We're acting okay. on the public health order. You mm -hmm. need to be outside for an essential reason. You are in a, a hot hotspot zone for the COVID virus. Unfortunately, we must enforce that like you've got to be outside for an essential reason. Laying on the beach, just having a sunbathe, like it's not an essential reason to be outside. I know. Now we're going to look further into whether you are committing an offence. Mm -hmm. Look at this. Don't give any names. My sister's arrested for shopping for food with no mask. And there's people walking around with no mask. Look, look at this. Just because my sister's not wearing a mask. No, I was just saying it's not a part of the law to wear a mask. Look at this. You cannot arrest her. What, why is she under arrest? Why is she under arrest? We don't need to You have been arrested. This is ridiculous. Uh, as I said before to you, uh, sunbathing is not an essential reason to be outside. Ok. Ke men rumannan, aki nan nos ta mira un plan. Pasobra nos a puntra a un ratu pasá kiko nan ke logra. Un plan pa kambia nos sosiedat. Un, un plan pa primi bo eskoho liber, primié abou. I manera nos a bisa ora kos bira hectic nan ta wanta, pero despues nan ta sigui. Ke men di laga nos ta alerta, rumannan. Ok? Um, ban un tiki mas, Steven. Ban un tiki mas. Pa nos mira kon Pfizer ta uh, sí, no, aki na ta bisa bo ku den pasado kaba e e nazinan, e alemannan a usa um, vakuna i nan a usa health passports nan tambe, e green passport nan QR code ku nan ta usa awor aki, nan a huzele pa di tal forma nan por a eliminá e rasa hudiu. Maskara i tambe um, vakuna. Esaki tabata na aña 1933. Bijbel ta bisa bo tambe. Um, ta den Eclesiastes 1:9, nos tin ku cheke. Ku loke a pasa lo pasa atrobe. 1933, Adolf Hitler a instruí e partido nazi. Atrobe nan a usa siensia, servisio públiko, ki ba kere. Ta siensia nan a usa e tempu ei tambe. Ah? Anto ken a bisa bo ku mi tin ku kere den bo awor aki? Ta kos ku a pasa un bia kaba. Ok? Nan a introdusí e e health pass aki, ku tabata kontené un rèkert di vaksinashonnan di malesanan transmitibel, anto nan mester a present'é pa nan por a hasi uso di e e komunidat pa drenta, e ta bisa pa drenta espasionan, pa drenta lugarnan, teaternan, skolnan i lugarnan di trabou. Aki na Kòrsou awor aki nan ta bai kuminsá ku e muchanan. Dus laga nos hasi orashon pa e mama i e tatanan, pasobra nan ta bai kòmbersá ku nan promé, anto despues pa kuminsá ku muchanan fo'i sinku aña. Rumannan a tende, tòg? Aki na Kòrsou nan ta bai kuminsá vakuná muchanan for di sinku aña. Ke men nan a back off un ratu, laga tur kos habrí, pero e e asuntu di vakuna ei den background nan ta sigui primi riba dje si. Ok? Anto nan no ta bisa bo kiko ta pasa si bo bisa ku bo yu no ta vakuná. So esei so ta falta ku nan ta bai bisa bo yora ku bo yu no por bai skol. Pafelu. Ban tiki mas. Esteban, tiki mas? Sí. Pfizer um, su vacuna tabatin side effectnan um, masha ferfelu mes. Nos sabi ku um, e ta uh, a wordo diagnostica ku e ta hasi sanger diki. Anto el a keda detektá serka um, serka deportistanan i hendenan komun. Anto e ta bisa ku La mi lese. The US Food and Drug Administration, FDA, ke men e departamento di Food and Drug Administration ku ta atendé ku kuminda, etcetera, i remedi, um, ke tuma te aña binti shete seis pa nan por saka e dokumentonan riba kual tin e aprobashon di ku Pfizer um, su vakuna ta basá riba, i nan mi ta mira ki tin skibí, pero en todo caso ta bisa un grupo di científiconan ku awor aki ta tumando akshon legal kontra di e Pfizer aki, ku ta un dje entidatnan ku ta produsí vakuna, a a hasi sierto petishonnan, no? pa nan por pa nan por publiká tantu e mortonan komo konsekuensia i tambe no solamente e mortonan pero e side effectnan. Pero kiko nan ta hasiendo awor aki? Nan ta bisando ku nan ta sakando sinku shen página pa luna, pero ainda nan ta yegando na e kurason dje asuntu. Anto ta bisa ku, ku di akuerdo ku e status awor aki, um, Food and Drug Administration solamente um, lo kaba di, di, di entregá e dokumentonan aki 55 aña. Ke men si mi mester bai sa kuantu hende a muri di Pfizer, segun nan, pasobra tin otro sientífikonan sí ku ta konta, tende? Anto nan tin sifras. Um, tin un website um, ku mi a tende un, uh, un di e aktivistanan ku ta uh, na, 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 na banda di boluntat liber di eskoho pa loke ta trata di asuntu di vakuna aki, el a bisa ku 150 mil hende a muri na Merka komo um, resultado di vakuna. Awor esakinan no ke duna nan rèkòrtnan, sino te aki 55 aña. Ora ku por ta nos yu un ta na bida òf nos a bai shelu ku Hesus kaba. Ke men ku otro palabra nan ke bisa bo ta e kos ku nos ta hasi aki ta e mes nos ta bai sigui hasi. Nos a komprendé? Nos ta bai un tiki mas. Bai un tiki mas, Steve. Ah, kinan ta hopi interesante, paga tinu. Horrendo asesinato. Lista di mortonan misterioso pa loke ta trata Covid 19. Mi ta duna bo algun nombernan. Dòkter Domenico Biscardi, Italia. Dòkter Giuseppe De Dono, Italia. Dòkter Andreas Nowak, Austria. Dòkter Raymond Obomsawin, Estados Unidos di Amerika. Aki rato mi ta bisa bo di dje. Um, tur esakinan a muri. John McFall, esaki ta un ta presidente di Tan Tanzania. Hamed Bakayoko, Ivory Coast. Ambrosio Damini, prome minister di un lugainan, mi ta mira e e e cosinanan. Pierre Nkurunziza, presidente di Burundi. Nan a muri den un forma hopi misterioso, a ninga di hasi autopsia riba nan curpa, a ninga. Tende? Anto e meneer aki, Raymond Obosa Obosawin di Estados Unidos, rumannan, ta un epidiomólogo famoso adventista. Despues di un siman ku el a bai ku tur su investigashonnan, ku tur su pruebanan, pasobra tin un grupo grandi di sientífikonan ku ta inkluí adventistanan, ku ta mira e maldat den e kos aki i ku ta preparando tur kos pa hiba hiba e hendenan aki korte. Despues di un siman ku el a hiba tur su pruebanan, el a muri. Di un forma ineksplikabel, un hòmber bon bon di salud, un hòmber ku no tabata falta nada. Professor Walter Veith a bisa, Ora eternidat habri, lo nos mir'é ku e stribu kòrá di e martirnan. E adventista aki a para pa su fe. Mi no sa si abo komo adventista i siguidor di Kristu Hesus ta dispuesto na para pa bo fe. Pasobra e hòmber aki a bai nos dilanti i el a para pa loke el a kere. Nos ta sigui un tiki mas, Steven. I es mas, na, na, na China tambe ta masha hopi hende boka grandi ku ta papia, ku no ta keda ketu, a disparsé. Hopi di nan, nan ta bisa nan a muri dor di Covid, òf nan a bira malu, o nunka nan a haña nan kadaver, nunka nan a haña nada. Awor aki na China, bo no por ta un kristian, pasobra si no, bo no por kumpra ni bende. Na China awor aki, anochi nan ta drenta bo kas, saka bo, bai hiba bo den un kampo di konsentrashon. Einan nos ta bai. Puntra Dòkter Conrad Vine, ku ta un pastor adventista ku a sufri persekushon na Irak. Pa milager di Dios e ta bibu awe i e ta dunando diferente testimonio i lekturanan pa prepará nos pa persekushon rumannan. E kosnan aki ta serio. Nos tin ku zona e trompèt, pasobra Dios lo tuma nos komo responsabel si nos keda ketu. Pasobra si nos keda ketu, nos ta kúmplise ku nan. Nos ta bai un tiki mas. Aha. Sí, Kemendi, akinan bo ta mira ku tin evidensianan compelling, komprometedor, ku e kos aki, henter e asuntu di e pandemia aki ta un asuntu di redusí populashon, di baha kantidat di hendenan ku ta riba mundu. Ok? Di bisa bo e VIP di Pfizer anterior, Dòkter Mike Jaden, el a bisa ku e kaminda a raportá evidensia i puntonan ku solamente 5% di e vakunanan, e anguanan di e vakunanan, tin um, uh, sierto kosnan den dje. Hopi di nan ta keda asosiá ku e mortonan, ku virtualmente tur e mortonan. E mortonan aki ta definitivamente algu ku ta sosodé randomly, ke men um, tur kaminda. E ta bisa bo, tin un periodo di kietut meimei di e e ta bisa um, lethal batches nan. Ke men e, e batches nan ku ta mata. Ke men, ku otro palabra, loke e dokter aki ta e, e, e ex, e ex um, VI, VP di Pfizer aki, Dr. Jan, Jaden, e ta splika ku ta tur angua ta meskos. Tin angua venená. Anto tin angua ku no ta venená. Ku no ta mesun ingrediente tin den tur e anguanan meskos. Bo komprendé? Ta meskos ku na modi papia antes ora nan, bon ya, ora nan kier a venená hende nan tabata hiba e glas, e glas ku nan tabata hiba ku e veneno aden tabata marká pa e hende ku mester a bebe. Na modi papia. Anto e otro glasnan di um, whatever tin den dje juice of kiko, esei nan no tin nada den. Esei e persona aki ta bisa, ku no ta tur e anguanan ta meskos. Tin di e anguanan ku ta mata, paso nan tin ingrediente den nan ku ta hasi e trabou di mata hende. Anto e otronan no tine aden. Bo komprendé? Pasobra, manera nos a bisa, akinan mester baha, mester redusí poblashon. Wak den e Georgia Guidestones, skibi Georgia Guidestones riba Google. Bo ta haña e monumento ku e Dies Mandamentunan babilóniko di Freemasonsnan. Kaminda nan ta bisa ku tin nuebe biyon hende riba e mundu aki, kual no ta bon pa e mundu, pasobra ta sakia e mundu fo'i balansa. Mester bai bah'é te na sinkushen biyon. Meneer Bill Gates tambe a bisa mes un kos. I e dòkter aki tambe ta bisa mes un kos, ku otro palabra. E ta bisando ku e kompanianan farmaséutiko ta aktuando, um, koordinando e, e relay. E nan a bira un tiki difísil pa mi lesa, pero mi ta splika rumannan djis aki rato ora nos bai na e ora nos bai na e tabel. Ban sigui un tiki mas, Steven. Nos ta bai haña e tabel. Anto mi ta splika e rumannan kiko mi ke men ku esaki. Si akinan bo ta mira un tabel. E ta bisa bo ku reakshonnan atverso, inkluyendo mortonan di Pfizer, den 9500 di e anguanan pa aña 2021 na Merka. E ta bisa bo e e toksisidat, ke men e veneno ta ta random, e ta tur kaminda. Pero e ta e ta e ta bini huntu E ta di pak huntu den un forma ekitativo. E ta bisa toksisidat ke men e veneno ta ta inkrementá, e ta bira, e ta yega na su piknan, despues e ta baha despues di un tempu. Akinan bo ta mira tin un par hende ta muri. So nan a tuma nota dje esaki. Aki bou tin un par hende ta muri, despues bo ta mira e liña ta sigui bai haltu e nan no tin morto. Rumannan ta mir'é? Akinan no tin morto. Kaminda mi dede ta, einan. Einan no tin morto. Tin un abrí meimei. Pero despues bo ta haña un rechthoek, einan tin diferente mortonan. Anto despues e ta bai hiba na e pik, bo ta haña un pik chikitu, einan tin hopi morto atrobe. Anto despues e pik ta baha bai abou asina aki. Interesante ta ku meimei di kada un di e E te, e, e época, e etapanan caminda bo ta mira morto ta cai, despues di esei tin un pauze. Anto e hendenan aki a yega na e, nan, e, e, e personanan aki a yega na e conclusion, um, osea Mister Jaden di Pfizer, el a yega na e conclusion cu den doshen di e anguanan aki, uno of dos ta venenoso. Den doshen unu of dos ta venenoso. Anto e ta asina aki tambe, pasobra tin diferente kompania. El a splika ku tin, entre otro, Pfizer, tin Moderna, tin Johnson, tin mas. Pero no ta tur ta saka e anguanan venenoso pareu. Por ehèmpel, aki bou ta pa Pfizer, saka e anguanan venenoso. Aki riba ta pa Moderna, saka e anguanan venenoso. Akinan ta pa Johnson, saka e anguanan venenoso. Ke men nan no tin mag di saka e anguanan venenoso pareu. Dikon bo ta kere? Laat mi wak si bosan ta sabí. Dikon tur e kompanianan no mag saka e anguanan ku veneno aden pareu? Dikon? Pasobra e hopi hende ta bai muri pareu, no bo ta tuma nota e ora di e kos no. Hermano, bo ta hopi sabí. Asina mes. Asina mes. Ba un tiki mas. Ora bon ku esaki no ta solamente morto, e tin side effect tambe den dje, bo tende? Toxicity No is not necesariamente random, e hendenan a but muri tampoco, clusters tiene que keda together paralisá, sequentially. hende ku no por Toxicity traha mas, increases, etcetera. peaks and decreases in steps linearly over time. So if you have a look, here's the baseline at the bottom. And then you have these peaks, and they're, they're clustered. That's deaths. Well, yes, this involves deaths and adverse reactions. So here we have a clustering. There we have a larger clustering. And periods in between where things are quiet. Then you have another cluster, and another cluster, and another, and another, and another. This is very strange. This is not what you would expect. Now, is it just the Pfizer chief, or have there been others that have investigated this issue? Let's look at the information that Reiner Fuellmich has put together, where he discusses some of these things. Yes. So let's just have a look what Reiner Fuellmich and Wolfgang Wodarg have to say on the issue. And remember that these are prominent international court cases. We thought that maybe there's not quite enough evidence. Well, if you look at the totality of the evidence, there's more than enough evidence. However, a very recent presentation, which I'm sure you know, done by Dr. Mike Yeadon, shows precisely how they use these different batches in order to have an experiment within an experiment, in order to try out what kind of dosage is needed in order to, this is what it looks like, in order to kill people and maim people. It's not true that there is the same stuff in each shot. Right. And we have very, very hard evidence with the batches that they are differently, if they are shaped differently, have different effect. You can see here, you have 9,500 different batches all here. And see on the baseline here, you see that normally nothing happens. But in some batches, you see that something happens. And this, you have the toxicity here, toxicity expressed in deaths, Kate. And this is, in some cases, are 3,000 times more than the baseline, toxic than the baseline. And then you have then you have then you have batches where you're 2,500 times toxic than the baseline. And in between those single piles of death cases, there is quietness, there is nothing happens. The bottom line is that there's, even though, of course, it is quite clear that some of the batches are, or at least on its surface, appear to be harmless. Maybe it's saline water in there, we don't know. But others are not. So this is what Mike Yeadon came up with. There's a 1 in 200 chance. Batches in the USA in 2021. Toxicity is not random, but clusters together sequentially. Toxicity increases, peaks and decreases in steps linearly over time. So if you have a look, here's the baseline at the bottom. And then you have these peaks, and they're clustered. That's deaths. Well, yes, this involves deaths and adverse reactions. So here we have a clustering. There we have a larger clustering. And periods in between where things are quiet. Then you have another cluster, and another cluster, and another, and another, and another. This is very strange. This is not what you would expect. Now, is it just the Pfizer chief, or have there been others that have investigated this issue? Let's look at the information that Reiner Fuellmich has put together, where he discusses some of these things. Yes. So let's just have a look what Reiner Fuellmich and Wolfgang Wodarg have to say on the issue. And remember that these are prominent international court cases. We thought that maybe there's not quite enough evidence. Well, if Okay. you look at the Sí, Steven. totality of the Te vai evidence, repetir, there's te vai more repetir. than enough evidence. However, Te bai ripití, par'é numa. Sí, ke men di, lokual ku nos a splika un ratu pasá, e dòkter ta splika ku te asta tin di e vakunanan ei ku tin otro forma. Bo por haña 3200 ku ta um, ku ta infeksioso, um, despues bo ta haña 500 ku no ta infeksioso, anto asina ki nan ta keda hunga ku nan, hunga ku nan, hunga ku nan, anto despues bo ta haña e clusternan, e yama e clusternan, e, e, e ta yama clusternan e, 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 e momentumnan ku hopi hende tin tin side effect of morto, anto despues ta bin un bashí, anto despues atrobe, asina e ta yega na e piek bin abou bek te ora ku e periodo pasa. Awor aki mi a komprondé ku Bill Gates a bisa ku tin un variante mas na kaminda ei. Dios warda nos, rumannan. Dios warda nos i Dios yuda nos pasobra e kos aki ta serio. E tema aki su título ta E vakuna, e climate change ku ta hiba na e Sunday Law. Den nos próksimo enkuentro, ora ku nos sigui studia e tema aki, nos ta bai abarká e ora ei e aspekto di climate change, kon e ta drenta den e system, so ta un system ta bezig awor aki, anto kon e ta bai sali manera ku prospektonan profétiko ta mustra den e binida di Kristu Hesus, promé ku e binida di Kristu Hesus, e Sunday Law ku ta den e Laudato Si. Esei nos ta bai yega na dje na e próksimo, e próksimo lezing ku nos ta bai tin. Pero pa nos bai terminá awor aki, uh, pa nos bai na nos preguntanan, nos ta duna rumannan e versíkulo di Jeremias 9, Jeremias 8, 22. Tin wende ku por lese pa mi? Jeremias 8, 22, pa nos terminá. Un voluntario, hermana. Jeremias 8, 22. Un voluntario, of mi mes por lesele? Lese no, hermano. 8, 22. Aha. No a sobra mas salfi, ni no por haña niun dòkter mas na Gilead. Ta kombini anto mi pueblo stima, stimá no a haña kura. Ok. Anto awor na vers, na kapítulo 9, na kapítulo 9, eh, bo ta kuminsá for di 5 bai 6. Lesé. Ah. 9, djis pegai, Jeremias 9, tin e kontesta di kon e yu muhé di, um, e yu muhé di e pueblo di Dios no a haña kura. Un ta gaña Kuminsá for di otro. vers 5. Sí. Un ta gaña otro. Niun hende no a papia bèrdat. Nan a treina lenga pa saka mentira, nan ta asina kurtí den maldat ku nan no por ni bini bèk serka mi. Anto den mi Beibel e ta bisa, Pa motibu di engaño nan ta nenga di rekonosé mi, Señor ta deklará. Amen. Te men ku otro palabra, engaño, Mateo 24, 4. Engaño ta loke ta prevalesiendo den e mundu awor aki, ku ta pone ku te asta e pueblo di Dios, te asta e yunan di Dios, no ta eksperenshando e kura ku Señor tin pa nos. Pasobra nos ta wòrdu manipulá, nos ta wòrdu gañá, anto nos ta bai den direkshon robes. Mi konosé un pastor ku mi no ta bai bisa su nòmber, ku mi ta atmirá masha hopi mes. El a rekomendá vakuna i tambe el a tuma su dos shòtnan huntu ku su booster i el a bai na un pais leu pa hasi trabou evangelístiko. Es mas, el a pensa ku e ta hasié pa e bai e trabou evangelístiko. Loke a pasa ta ku el a haña e Omicron tòg. I e tabata hopi malu. El a bisa el a mira morto kara kara. E mester a siña hala rosea di nobo. Anto el a bisa Dios, danki ku Dios por a yud'ele i danki ku Dios por a kur'ele. E ta duru, rumannan. Bo sa dikon? Pasobra si bo konfiansa, mi ta bisa e pastor su konfiansa ta den e vakuna, si bo konfiansa tabata ku bo e tuma e asuntu aki bo no ta haña e malesa, anto bo hañ'é, anto bo enfrentá morto kara kara, bo tin ku konstatá ku bo a wòrdu engañá dor di e sistema. Anto p'esei mi ta bisa rumannan, esaki no ta un tempu pa nos sigui lidernan, esaki no ta un tempu pa nos bai sin mas tras di liderazgo, pero un te e ta un tempu pa manera e ta bisa nos, segun mi ta den Revelashon tres dies, skucha loke Spiritu Santu ta bisa na e iglesianan. Abo ta e iglesia. Skucha loke e Beibel ta bisa. Studia loke e spiritu di profesia ta bisa bo enkuanto e tempu kual nos ta biba. Otro siman nos ta bai na e aspekto di climate change i tambe Sunday law. Bon, nos ta bai hasi orashon i despues nos ta bai pa e preguntanan. Kompañá mi den orashon. Amantísimo Padre, danki mi ta gradisí bo pa e momento, Señor, ku nos por a kompartí bo palabra. Laba mi, laba mi rumannan kompleto, Señor. Kubri nos ku bo hustisia, ku bo sanashon i Tata Santu, pone bo sabiduria den nos pa nos por distinguí entre bon i malu i duna nos e forsa i e grasia pa nos por para pa bo den e tempunan difísil ku nos ta konfrontando komo bo iglesia. Danki nos ta gradisí bo, inspirá nos den e preguntanan ku ta bini i tambe pa e kontestanan. Den nòmber di Hesus, amèn. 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 Recording stopped. Ok. Nos ta bam awor pa e preguntanan. Tin pregunta? Rumannan, uh, nos ruman Steven, si ta posibel ku bo por sera e share numa, anto e ora nos uh, por mira. Pero nos ta bai pre, pre, pa e preguntanan. Ja. Uh, ami tin un pregunta, mi ta Dois Lucasius. Mi pregunta, okay. mi pregunta ta mi ruman, si e vacu, si e meta di e personanan aki ta pa mata mas tantu hende posibel, pa ki motibu nan a kita for di efectividad di e virus ku tabata matando un cantidad di hende bai na e vacuna? Esei ta mi prome pregunta. Mi mester hasi tur trae otro of cada uno? Mm um, laga nos ponele asina aki. Nan a kita for di e efectividad di e virus. Mi tin un pregunta ku mi no sa si Ruman Dois por kontestá mi, pero ta un pregunta ku ni un hende no tin kontesta riba dje. Dikon? Pasobra pa bo kura un malesa, unda bo tin ku bai? Unda mi tin ku bai? Si bo ke kura un malesa, unda bo tin ku bai? Seka e persona ku por kura mi. Bo tin ku bai na e kousa di e malesa. Pa bo kura un malesa, bo tin ku bai na e kousa di e malesa. Pregunta, A wòrdu bisá den e mundu aki kual ta e kousa di e Covid diesnuebe aki? A ser bisá for di unda el a bini? Si no a ser bisá, esei no ta esei no ta un motibu ku un vakuna no por kur'é. Ami ke ta sincero ku mi rumannan. No, ta hopi bon ku ruman ta sincero, pero um, sigui riba ruman su argumento, despues nos ta sigui kombersá. Ami ta unu ku a tuma, no, pa no tur hende sa ta kon, di kon mi ta papiando. Ami ta unu ku a tuma unu, dos booster, pa tur hende sa. Ok. Ok, anto ta p'esei mi tin algun preguntanan. P'esei. Ok. Ok. Si, si E hendenan tabata tin e kapasidat di a produsí un vírus ku e inteligensia ku nan tabata tin, anto mi ta kere ku e mes un inteligensia ei nan tin e kapasidat pa produsí un vakuna ku por kontrolá. e virus ei, ku a wòrdu kontrolá tambe. Ma tende hermana ta bisa awor di algun sifranan, pero ya, mi no sa, hermana no a presentá e sifranan pa nos wak kuantu hende a muri di vakuna, anto kuantu hende a muri di e virus. Esei. Otro un pregunta ku mi tin ta, E virus aki a sali na Wuhan na 2019, tabata e promé alerta. A dura kasi un aña i piko ku ta na aña 2021 a sali e promé vakuna. Durante di e periodo di 20 di mart 2020 pa 2021, Mi no a tende niun di e hendenan ku ta papiando awor aki a bisa nada kon nos por hasi kura òf kiko nos tin ku hasi pa nos skapa di e e pandemia, di e vírus. Ora ku ku vakunanan a kuminsá sali, Einan ba mira tur sorti naturista, tur sorto di dòkternan a kuminsá sali ta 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 bisa ku e vakuna ta pa mata hende keseinan. Anto segun ami, mi researchnan ku mi ta hasi, mi no a yega na e konklushon ainda ku e vakuna aki a mata mas hende ku e virus. Oké? Oké. Ok. Um, bon, brother. Um, mi tin un otro pregunta. Mi tin un otro pregunta. Ok. Awor hermana bisa ku nan tarea ta pa nan mata un kantidat di hende pasobra e, popa, e poblashon ta demasiado. Sí, i ta loke Mi Bill Gates pregunta a ta, bisa. mi pregun, mi pregunta ta, ken ta duna Satanas outoridat pa mata? Si mi lesa Revelashon seis versíkulo sinku, Dios ta duna Satanas pèrmit pa mata un kuart di mundu basá riba temblor, hamber, bestianan feros, pèst, ku tur eseinan. Ami ta kere den e Dios ei ku hamas i nunka Satanas por mata hende pa loko manera e ke, pasobra Dios tin Dios su plan ku Dios ta skapa e pais aki, òf e pais aki, e mundu aki. Ok? Anto mi ta kere ku si Beibel ta bisa mi ku Dios a duna Satanas outoridat pa mata un kuart parti di mundu promé ku e aprobashon sera, anto despues di aprobashon e ta duna pèrmit pa mata un terser parti ku einanan no tin niun yu di Dios mas den dje, anto mi ta kere, mi ta sigui kere ku e poder total ta nos Dios tine. Sí. Mi ta kier hermano por kontestá. Einan ruman tin hopi rason. Ruman ta permití mi awor, pasobra ruman hasi Sí, ma, ma espera, ma rei espera. largo di pregunta, ku mi ta di kòrta pregunta na mas. Pero en todo kaso, riba e pregunta ku ruman a hasi en kuanto e poder di Dios ku na dado na dado momento ta permití, um, mi ta mi ta debe ruman e sita den e próksimo enkuentro ku nos ta bai tin, kaminda hermana White ta splika ku el a mira Satanas drenta den e laboratorionan, no? Anto elaborá venenonan ku un deadly taint, ku un tinte mortal, anto kaminda, anto e komentario aki ta riba Mateo 24. Anto e loke Hermana White a bisa aki, brother, ainda nos no a mir'é sosodé. Ruman sa kiko hermano White a bisa? El a mira ku el a bari siudatnan kompleto ku e veneno mortal aki. Ke men di ku otro palabra, lokual ku nos ta mira awor aki ta sosodiendo, ruman Dois, ta un alerta na e mundu di loke Satanas ta hasi pa hende bini na arepentimentu, papiando akinan di e mundu pafó di e iglesia, i na e yunan di Dios e ta lansando e alerta ku tende. Probashon ta bai sera. Laga nos ta na pas ku Dios. Laga nos arepentí. Laga nos ta na kuenta ku Dios pasobra probashon ta bai sera pa e kas di Dios promé. Ki mi ke bisa ruman ku e echo aki? Ku hermana White ta bisa. El a bisa tambe ku den e aire e enemigu ta tira e veneno. No solamente esei, ku ta ku e ta hunga tambe ku instrumentonan di naturalesa, produsiendo desbalansenan den naturalesa ku lo kondusí na hopi mortonan, pasobra su enfoke ta pa mata hendenan ku no ta prepará. Mi ke puntra ruman, si ami muri di covid, Dios warda mi, diabel a gana algu? Ku si ruman muri di covid, ku diabel a gana algu? Ami ta kere ku diabel a gana nada. No, bon, mi ke mende, laga mi kontestá mi ruman. El a gana algu? Ku el a gana algu? Mi no sa, mi no sa den ki kondishon hermana lo muri. Mi por bisa hermana ku el a gana ni ku el a pèrdè. Pasobra mi no sa den ki kondishon hermana muri. Ami ta subi tereno di hustifiká, di, di, di husgamentu. Ok. Hermana komo e? Esei ta mi Ok, kontesta. awel, pa e gracia di Dios, pa e Ok, pa e gracia di Dios, mi ruman Dois, enemigo no tin nada di gana di un cristian cu a muri den Cristo Jesus, di COVID of di cualke otro malesa. Pero hermano White ta bisa mi, e ta buscando pa destrui bidanan di hendenan cu no ta prepara, cu no a yega na arrepentimento. Oh, e mes, riba e mesun Anto, e pregunta di hermano. aspecto di e causa di e malesa. Mhm. Riba e mesun Escucha. pregunta di hermana ei. Um, si Escucha, ami ku ruman. a vacuna tres vacuna, ku ami muri awor, ki ta pasa? Satanas a gana algu, of Dios a gana algu, of ken a gana algu? Ruman, um, laga nos ponele asina aki. Na e momentonan aki, pasobra mi tin, nos tin diferente hendenan ku nos ta deal kuné den trabou misionero ku a vakuná, lag'i vakuná. E énfasis awor aki ta, no, riba esaki, ruman. Wak, ami tampoko no sa si ruman ku e vakunanan ei muri òf laga di muri, kiko diabel tin di pèrdè òf gana. Pero un kos si mi sa, ku loke e enemigu ke logra no, de facto, en tin nada di haber ke plandemia, en tin nada di haber ke bakuna. E bakuna, manera mi, mi a bisa anteriormente i mi por mustra un video, kaminda Bill Gates ta bisa ku tin un poblashon ekstremo riba e mundu aki ku nan ta bai remediá ku vakuna i otro formanan. Ta Ku nan no p'esei por hasi. nan ta para Pero ku nan- riba. Warda mi kaba, ruman a tres eksponé ruman su parti, mi a skucha ruman ku hopi pasenshi. Ta p'esei nan ta promové e asuntu di same sex marriage aki. Pasobra hòmber ku hòmber i muhé ku muhé no por haña yu. Anto si ruman no ta kere mi, mi ta trese e video kaminda Bill Gates ta bisa e asuntu aki. Anto ruman por subi tambe riba Google, paso una bes ku ruman ta buska, buska Georgia Guidestones. Anto ruman ta haña e djes mandamentunan, nan ta yama nan e djes mandamentunan di diabel. Kaminda nan mes ta bisa ku nan ta bai redusí, ku mester redusí un kantidat di hende for di e poblashon mundial pasobra e ta saka e mundu for di balansa. Esei no ta ami a bisa, ta nan mes a bis'é. Anto gobièrnu merikano a permití nan pone e monumento ei na Georgia, mi hermano. Anto Bill Gates a bis'é ku su mes boka. Mi ta di Ta p'esei akuerdo ku ami hermana. si ta keda para riba ku mester buska e kousa. Ruman sa dikon mester buska e kousa di unda e malesa aki a bini? Pasobra tin un kaso serio kontra Fauci. Pero Biden no ke tende. Kaminda nan ta akus'é i nan a haña diferente papelnan kaminda e tabata duna sèn, e tabata manda yuan China pa e bad e bad experiment. Anto nan a bisa e bad experiment aki ta saka virus for di vleermuis i animalnan altamente infeksioso anto pa traha virus kuné. E e e investi e investigashon aki ta gewoonweg wantá. Nada n'ta biniendo for ruman. Último pregunta, ya otro Ami nan sí ta te kere mita ke esens. pidi, ta importante. Último pregunta, ya otro nan ta mita esens, ruman. Ya mi ta bira ferfelu. Um, No, mi ruman sí no ta ferfelu. E preguntanan aki ta hasi mi komprondé kual ta e kondishon di nos pueblo, anto e ta manda mi bai buska mas profundo. Danki pa e preguntanan. Sigui ku nan. Um, pa mi no, pa mi bai riba e asuntu ku hermana ta bisa di ku Bill Gates di ku Bill Gates a lage bisa ke eseinan pa ami, mi Dios a bisa ku e Satanas ku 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 Bill Gates ta sirbi ei no por mata mas hende ku Dios permití pa e mata. No, pero esei Tanto ta e ami ta punto. kere Kiko den ta ke ta loke matando Bill hende sí. Gates, na, na mi dis bisa no, mi no ta kere den loke Bill Gates bisa, so Bill Gates ta mesun hende ku mi, e por tin kuantu plaka ke ke, pero tin un ser supremo ku ta e kreador di e mundu aki, anto Dios a bisa bon kla den su palabra kiko e ta permití pa Satanas hasi. Anto Satanas no por hasi nada si Dios no permitiele pa hasi. Dus tur loke ku hende ta papia, ya, nan por papiele pasobra nan no konosé Dios. Pero Dios a pone for di delantá presis kiko Satanas por hasi i kiko e tin mag di hasi. Hende nan konosé Dios sigur, brother. Pasobra si hende nan konosé Dios, Nan por ta papia di despoblashon. Anto si ruman chèk tambe, ruman por chèk Afrika, pasobra no ta kos ku nan no a yega di hasi. Ruman sa kuantu muchanan a muri di virus di HIV i HIV na momentu ku e mesun Gates aki ta bisa nan no ta konfi'é. E maner aki a bai eksperimentá ku vakuna na Afrika. Ruman sa kuantu hende a muri? No ta promé bia ku nan ta hasi kos aki ruman. No, no, Anto mi, mi, mi ta esaki tambe comprende. mi ta bisa ruman, aki nan na Kòrsou no, mi ta konsehá ruman esaki, si ruman ta deseá ruman por tuma e konseho, si no, no. No skucha loke e media aki na Kòrsou ta bisa, paso nan ta pagá. Ma tras den Hermana, media mi por bisa e ruman e kos aki di eksperensia, nan ta hermana, pagá. Doño dis pa di mi radio bisa, ta bin bisa bo, awe bo ta bai riba tal notisia. Esei bo no ta lag'é para ketu, pasobra e ta pagá. Biden a pèrdè kaso den korte na Merka. Nan a bis'é, Tende shon, ba propasá bo outoridat komo presidente. Asuntu di vakuna ta un asuntu di boluntat liber. Ba tende nan ta papia e kos ei, ni na Kanal ocho, ni na Kanal diestres, ni na niun otro radio. Segun mi ta un bia mi a tende Dwight bisa e kos ei. Ta p'esei ruman skucha e notisianan di otro banda tambe. Anto ora e ruman ta hinka e kosnan den balansa, hasi orashon i yega na un konklushon. Mi ta tuma hermana su konseho. Es mas, mi tin vários siman kaba ku mi ta ni habri radio. Mi dia ta pasa studiando profesia entre ocho pa dies ora pa dia. Te mende mi no ta ni skuchando kiko nan ta bisa, mi ta skuchando kiko mi Dios ta papia ku mi na mi kurason tur dia. Te mende ta bisa mi ta bisa hermana atrobe, mi no ta interesá mes den loke ku nan ta bisa, mi ta mi ta wak kiko e palabra di Dios ta bisa, anto mi ta kere loke e palabra di Dios ta bisa pasobra mi ta sigur ku mi Dios tin kontrol di e mundu aki totalmente. Ok, mi ke laga espasio pa otro hende. Danki pa ruman su aporte. Mi a aprecia masha hopi mes. Sí. Ok. Nos ruman Aisha. Ah, bon nochi. Danki hermana pa e presentacion hopi bunita. Nos ta pasando casi dos ora di e ora. Mi no sa cu ta, nos ta laga preguntanan pa otro siman. Pa hermana tambe pa sosega, pasobra hermana papia basta. Mi ta kere hermana mester ta cansa. Anto mi no sa cu nos rumannan, pasobra nos a custuma ta te mitad di nuebe kisas nos por yega. Pero awor aki nos a pasa un ora mas ariba. Pues mi no sa cu hermana ke laga preguntanan pa otro siman. Si hermana, e e e informacion ta asina externo, asina intenso cu bo no por cape. Pero cu nos otro siman cu hermana por ta por pone un un tiki mas tempo pa Tempo e pa pregunta. preguntanan. E preguntanan, si. Ok. Si ta posibel Entonces, ta un hopi pregunta bon. mas so. Awe bon, hermana. Un pregunta Sí, mas anto nos ta laga e sobrana, pero no ta nan sí. Ok, bon hermana. Um, Janice, ere despues di e pregunta, bo ta sigui. Danki, hermana. Sí, Dushi, danki. Mi ruman, un pregunta mas? Mira. Si no hende hasi pregunta, mi ta hasi, pasobra mi tin hopi. Ok, ta bon, brother. Ki ta e konseho ku hermana por duna na tur e personanan ku a vakuná kaba? Ok, um, laga mi bisa brother asina aki. Tin algun um, vitaminanan, hopi bon, ku por usa. Anto um, mi ta trese nan uh, otro siman ku Dios su poder, pa rumannan por tuma nota di nan i buska nan i usa nan. Anto um, mi ta rekomendá rumannan tambe um, e, e promé kos, e promé kos. So akinan mi no ta bezig ta husga ni kondená hende. No sinti bo kulpabel. No sinti bo kulpabel. Pasobra algun di nos ta asina konvensí di ku nos a tuma e mihor desishon ku nos tabata por a tuma na e momento ku nos a tuma e vakuna. Ami no a tum'é, ni mi no ta bai tum'é tampoko, pero no sinti bo kulpabel. Sa ku Dios ta ku bo, sa ku Hesus ta stima bo, sa ku e kos aki no ta e marka di e bestia, pero e ta un instrumento ku diabel a usa pa mira kon leu e por yega ku hende, kuantu hende por soportá bou di e preshon di miedu i menasa. Anto loke nan ta bai p'e awor aki sa sigur mi ruman, nan ta bayendo pa e um, climate change ku ta otro mentira, anto pa finalmente e Sunday law ku tin ku bai hiba na e na e collapse di e mundu aki pa pronto nos mira e benida di nos Señor Jesucristo. Mi ta recomenda mi rumannan lo siguiente cu ami ta haciendo. Pasobra ami a covid dos bia, mi a bisa rumannan caba, mi a covid dos bia. Comiendo vegetariano, mi no ta usa carni, ni pisca, ni nada. Pero ami tin un aandoening, cu mi, mi tin un problema cu mi pulmon, pasobra mi a haci cabey hopi aña mes. Anto maya e asuntu ki tòg. Manera m'a bisa rumannan, mi a mi ta bai promé pa kiko bo hasi ora bo hañ'é, anto kiko pa bo hasi um, pa bo no hañ'é. Mi a usa hopi um, uh, kon yama e yerba ei? Moringa. M'a rekomendá hopi di nos rumannan na Hulanda tambe, usa moringa ku lamunchi den dje. Hopi ruman a sali bon fei dje. Um, mi a lasto aki mi a haña tijm. Tijm ta un yerba rumana ku ta saka slijm for di bo sistema. Bebe tijm tres bia pa dia si bo hañ'ele. Ok? Mi tabata stoom. Médiko misionero, rumannan tabata bini hasi orashon ku nos. Rumannan tabata hasi terapia kayente friu, hinka pia den kayente, hinka pia den friu. Ruman Dois, mi ta bisa bo ku mi man riba mi kurason, mi no a bebe ni un kalpòl, mi no a tèst, mi no a bai niun dòkter. E promé bia mi ta kòrda ora ku e síntomanan a dura basta largu ku e grip a bai, ku mi a keda haña kansá, kansá, kansá. Pasobra dòkter eigenlijk no ke wak, bo dòkter tin miedu, no? Anto nan a nan a hasi, nan manda mi bai hasi un test, pero despues a resulta ku mi no ta tini. Pero ya e periodo a pasa kaba ku e infekshon òf e virus tabata den mi. Pero los for di esei nan a duna mi antibiotika ku kiko kiko pa bebe, den mi kurason Dios no a duna mi pa bebe nada dje kosnan. Brother Dois, tur kos ku a kura mi ta bini di Hesus. Genesis un bintinuebe. Mi yerbanan, mi alimentashon, Bebe sufisiente awa, kana, hasi ehersisio, awor mi tin ku bai hasié atrobe pasobra bo ta flakia despues di un tempu. Anto, pa loke ta trata an, esaki tambe mi tabata usa ora e slijm kuminsá kansa mi, cayenne. Mi tabata pone cayenne bou di mi lenga, mi tabata bati konofló chiki chiki anto mi tabata gulié. Anto ora e kansá bini asina pensa ku bo no por soport'é, no bira nèrvioso. Hasi orashon, yama riba nòmber di Hesus. Anto Hesus tabata yuda mi. Mi kasá tambe tabata hopi malu, Hesus a yud'é. Mi tin un amigu ku yama Michel, ku tin hopi bon informashon kiko pa hende hasi ora nan a tuma e ora nan a tuma e vakuna kaba. Anto esei mi ta bai awor aki pa mi bis'é duna mi tur e informashon di e vitaminanan ei, anto pa nos suministrá na e rumannan ku a tuma e vakuna kaba. Mi tin rumannan ku a tuma vakuna ku no ta sinti nèt nèt nada, nan ta hopi bon di salú. Ta p'esei nos a splika awor ei tambe ku e sientífikonan ku ta investigando e diferente anguanan ta splika ku no ta tur e anguanan tin meskos den dje. Ke men di, por ta probabel tambe ku Dios a warda su yunan den e sentido ei. Bo komprendé, mi ruman Dois? Pero otro siman ku Dios a. El a warda mi ku ami no haña un dje anguanan ku veneno den dje. Aha. Pero meskos bo ta haña, por ehèmpel, ruman Dois, manera mi a splika awor, un pastor adventista ku a tuma tur e dosnan plus e plus e booster, a bira hopi malu pa muri. Anto mi tin un amiga tambe, e amiga aki ta traha na un lugar kaminda tin hopi hende, anto su doño di trabou a bisa ku e mester vakuná, si no, fono. E no tabata kier a vakuná, kiko a pasa? Nan a kuminsá lag'é traha tres dia warda anochi, ta tin bia te asta kuater bia. Muchu mas ke debilitá bira malu malu, mi a bis'é buska bo derechi, buska bo derechi pasobra e kos aki no ta mandatorio, Anto hermana White a bisa Brother Dois, Tanten ku diabel ta diabel lo tin persekushon. Nada ku ta bin ku persekushon no ta di Dios. Nada ku ta sino fondo no ta di Dios. Dios a duna nos boluntat liber. Fe ora tin preshonamentu di boluntat di hende, mi tin mester ni wak ki tin den e glas ei. Fe ora bo kuminsá bisa mi bebé, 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 ya mi sa bo tin un problema. Mi no ta bebé, mi ta liber. Awel, bin bek na e mucha muhé aki, ruman sa kiko a pasa kuné? Final el a skucha mi, el a bai SOA. SOA a bisa e doño di trabou, Ok, si abo no ke e shoki den bo lugá, bo tin ku kit'é for e trabou, dun'é tur su sènnan. So tin djesun aña ta traha einanan. Anto, pero bo no por oblig'é pasobra e lei no ta mandatorio. Bo sa ke a pasa? E señor aki a bai su abogado, su abogado di kuné si e bai korte e ta gana bo, pasobra e kos no ta lei. Si abo ta haña ku bo no kere asina den bo lugá, kit'é. Bo sa kiko a pasa? Mientras tanto ku e mucha muhé aki ta sufri yora, loke a pasa ta tur e mucha muhénan eiden ku a vakuná a bira malu, haña doktersverlof, pone muhé pèrdè yen sèn. Pasobra nan muri, pero nan no por tabata na trabou. Ba kapta e aspekto sosial ku nan ta bisa e kos aki tabata un frakaso tòg. Hendenan no a muri, pero nan no por a bin traha. Anto e muhé a pèrdè yen sèn. Anto ruman Doy sa kiko e señora ke a bisa mi amiga? E di kuné, Mi ke pa bo keda. Pero e ta falsu. So e kier a paga. Anto el a duna komo hustifikashon, Tende, nos tur ta aki den ta mesko. Tantu esnan ku a vakuná òf laga e vakuná tur a e malesa. Nan a keda kas, ma pere sèn. Awel keda traha pa mi. Bo a tende? Anto mi amiga a keda pasobra ya e no tin otro trabou. Pero esei ta e situashon ku e doño di trabounan no ta sali bisa awor aki tampoko. Mi ta mira nos tin un ruman ku tambe tin su man hisai, pero mi ta kere ya nos a yega e ora kaba pa ku nos klausurá pa awe. Si nos por Sí. nota e preguntanan ku Meredith, nos otro por siman bini na. si Sí. Ok. No, just mi kier a bisa ku bo por bebe charcoal tambe pa saka e e e kos for bo sistema. Sí, Esei no? sí mi kier a bisa. Charcoal ta hopi bon. Sí, charcoal. Ok. Danki ruman Meredith. Du, E du, otro bo siman mi ta bin ke permití mi? vitaminanan pa tur um, nos tur ku a vakuná pa nos por usa nan. Bon. Du, du, Hermana mia permití mi Soti, un momento. hermana, Sí? di, di su momento, Hermana mi, mi, mi Soti, por a duna hermana mia Soti mi number, hermana ta yama mi, por, si ta Sí. posibel? Um, sí. Ok. Por, por mandele den chat mientras tanto ku e, e, e Zoom ta abri. Mandele den e chat eh, pa, pa brother. Of uh, brother Dois mande number pa hermana Soti. Ok, mi ta wak ku ta kos ku mi por logra, paso mi bista nan ta machá. Bisa mi mejor, brother. Mi ta skibié. Bisa mi. 696 696 1507. 07. Awel, bo, mi ta yama brother. Ok, graag. Hermana Soti a bisa hoy, hermana te puntra e brother Michel pa e vitamina. Hermana lo no por stimul'é p'e trese un programa tambe pa nos? Kon bo laga? E sa Ok. hopi. Pero e no tin e Ok. parti spiritual bon bon. Awor ki mi ta papiando Oh. ku nel a aseptá e sabat. Ok. Pasobra esei tambe ta un problema, rumannan. Sí, sí. Pasobra Barabas tambe te tabata kere trese hustisia den e pueblo di Israel. Pero el a ninga Hesus. Te me Ja. e hendenan ku ta bisa bo no bai vakuná, Pasobra kiko, pasobra ki, nan ta bisa bo tur e kos malu di e vakuna, pero nan tin solushon pa bo. Ja, klopt. E kos mester hiba hende na Hesus. Amen. Amen. Hermana ta wak pa mi kalke kos. Mi ta, mi ta deal ku Michelle, anto e pa rumannan sa ke no ta bai trese e parti spiritual si. No, ok. Of un kombinashon di hermana ku ne, ku ta un parti spiritual anto e parti di dje. Tambe lo Tambe por. nos por Hermana hasi. wak e. Si, kon por laga, sigur sigur. Bon. Danki hermana. Ok. Janice, danki. Hopi amor nos hasi. Amen. Danki, Amen. Dushi. Amen. Nos ta gradisí tambe nos ruman Steven tambe ku a asistí nos ruman Sochi sawe nochi. Anto ku kada un di nos ku nos presensia tambe, ku bon Dios a papia na kada un di nos a traves dje partinan aki ku nos hasi nos anotashonnan. Pasobra ki otro siman nos por bai den e parti di klausurá, anto tin e preguntanan tambe ku nos por bini ku nan. Asina aki ku nos por bira mas sabí den lokual ku Señor ku su Espíritu Santu ke pa nos komo su yunan pasá. I rumannan tambe por tin pa kompartí ku mi, pasobra ami Bon, ami ta sigur. kere ku mi sa tur kos. Sí, Ta sí, kere ku sí. rumannan tambe por kompartí ku mi. Amèn, amèn, amèn. Asina mes. Asina ta, rumannan, nos ruman Sotis a guia nos kaba awor den un palabra di orashon. No a keda mi nada mas di yama mi rumannan un felis anochi. Kòrda riba nos programa di djarason di evangelisashon. Anto nos programa di djabièrnè di habri sabat, sera sabat, nos servisio di iglesia i djadumingu otro siman nos ruman Sotis ku e parti di climate change i e parti di ku ta hiba na Sunday Law. Ku bon Dios sea ku kada un di boso, nos ruman Sotis, un felis siman e bandanan na Kòrsou. Ku bon Dios kuida bo, guia bo i sigui prepará bo den su mishon. Den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Danki mi Amen. rumana. Tabata un Hesus sea plaser. Amen. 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 Sotis, danki! Amen. Bonochi, Danki na bonochi. Kristu Hesus.